O le au nanga le si ufonga o le tai au Fauoo. Mo lo tau pa ia sa moa ele ni aso. O le ua mātau wantu le taimi ua tasi nele minute te ai nele tu lai fitu. Ia ma ua a mata foi ona la lafo mai a tāta o le pōngi sā ma le pōri uli le nei tūlangi. Ia ao le manatu lava i whaiva o le nei aso. Tofi ua mala awina lo tau pa ia ma lo tau mamalu. E le atua tau te ngalu e ina. Whaonga ina i ele malosi o le mafau, malosi o le tino. Ia, e le ia so tātou manatu e ese mai ai i mea lofa foa i fua le atua mo i tātou umalapa. Manatu lai le nei aso ua ngoto atua i le fetua le pai i le nei tūlangi o lo mātou tautua i nā atua i lo tau pa ia ma lo tau mamalu. Mai lava i le tae au i na ua suru ia e le malamalama o le la le fonga i le ele. Ia ma ua o tātou wala mai ua manuia lo tātou whenga iei ma malo longa i le pō umamai. Au noa mani pōpua ngā. Ia, o le atua lama na whaia mo i tātou. O le tūlanga fo i lale nā e le ma whaia i lama o na manatu ane le tangata e na te le a mana ia i nai le pule whaasoifua le a le atua. Ma o na whaangalo ngalo i nai. E te tau lava o na iaisi na vai panoa lava o le soifua ma le ola. Tātou te whaafo i aile vi inga o le atua. E ala ilo tātou wheiloa i atu i ateia. I vaenga wa uma o na wa o inai i tātou mai lava ilo tātou a o tamaiti o tātou o langa mo tātou soifua. Ia wa o inai ina ia vivi i le atua e ala i se whai ngā lotu. E le mwhai fwoi lao na alua ile ni au nanga. A wā o le soifuanga la mo i tātou o Samoa. Pē tātou te pi o pālava i le silafanga mamana le atua i taimi atoa o le aso. E le te tawao na o tātou whaangalo i nai. Ia ma o tātou whapeane. Ia wa maua i tātou le Manuia o no so tātou malosi, ma se ata mai ua ia i tātou. E le tawao na o tātou mafau loloto. Ia mo tātou talitonua ia i pēa. O tātou maua ia vaenga uma o le soifuanga. A wā mea alofa uma na fōa i mai le atua. Pai se tātou lotu. Ia o no tātou wanga i rolea. Ia i porkalame masani ale ni o nanga.
o whaia se tātou te talo. Tātou ifo ma te talo i le tua. Leli ie lo mātou tua mamanai. Mātou wafe atu lama i la o fio le ni vaenga o le aso. Se o mātou o foina atu o mātou loto e matu ai la mātou tauranga whaaftai i a te oe. A vi inga o la o fio e le e te tauma o no mea o no nofo ia i mātou. E o lava o nao mātou whaaleo matoi momoli i a te oe. A wā ua vi ia lava la o fio ma la pule wha soifua i le soifua ma reo lao i mātou uma. A wā ua o mātou pale, ua o mātou sisi, ma ua wha atu e ai o mātou langona ma manatu. Ina ua manuia la mātou whatautainga ma le mātou whatamasoali inga i le nei aso. Ina ua mawia la mātou whaiva i le nei aso. A wā o la ua fio na e soa mai mo i mātou. O lo Fatu noa o lo soifua foai. Wa e le noa mawina ai au mea lofa. Ai whaasafua mo i mātou lau whanau. E ui na whaingatā mātou sa ili linga i le soifuanga nei. Ar me moni lava e le onge fesoasoani la ua fio. E ala i lo whaao sofia pea o mātou langona. Ma whaatupuina o mātou mawhauwhaunga le li i awala ese mātou te sa ili ai o Manuia. O nao mātou pale lea. Pea ona e whitalai le li mātou tutu i atu. Ona e tōina mai lea. Io mātou sa ili. O nao mātou maua lea. Ona whaaftai lea lea tua. Awa e le ngata ina e foai. Awa e a o ina foi i mātou. Ina i o mātou loa o na tali i au foa. E ala i la mātou whaaftai. Ua ma vai atu le whenga ingatua i sa whenga i ai o tangata pa ia le li ie ma whai ngā taulanga i a ano manifasi ma lo lātu toto. E o foi nā tuai taulanga whaftai. E pitai ina ua suia la mai la ua fio vaenga uma moso mātu le linga. Le nā la mai e sukeriso le taulanga o taulanga. Wa atua uma i ai vaenga uma lava e ono a matu ai la mātou whainga taulanga whaaftai. O la mātou whainga taulanga i le loto salamo e whaato ese ai i la o fio. I mea o se ma a leo ai mātou le tātou pare whengai ma la o fio ma lau ma malu sili ese. E me se whai o vaenga ese e aona o mātou whai taulanga i a te oe. O la mātou malosi whaaletino. O le malosi whaale mawhau. Mātou te osi tauranga i la o fio. E alai mea umalava mātou te whai. O ngā luenga, fesoasoani le li ie. O ati na e mātou te Fatu ina lava e i mātou te tonu o mātou ainga. Po whaalapu tonga e o lava i lau e kālesia. O mea alofa umaia wa e whaao sofia ai o mātou manatu. E whaao ngā ina ai o mea alofa o le malosi malo mātou wola. E vi i ai lau fio. Malo mātou whaanaunga le li. Ina ia o mātou loa na whai ma le whaamauni. E ta pena ai se vi inga ato o toa e te fia sila mai i ai. Whaaftai mātou ta mai. Ngā luenga o mwhai o na whaatino i le nei aso. Ina ia maua se vi inga o lau fio. Ma ia e sila alofa matalia mai. E o fo i le nei vaenga o le aso le li e. O mātou whaonga ina e whaawawina ai pēr la mātou tautua i au tangata ma lau fio. Mātou te toi ofo i nā tuai i se vi inga o lau fio me wa e fōa i mai ia i mātou e ala i nei au nanga whaaftai te mai.
E au noa lava mea uma mātou te whai ma se tonu a toa. A wae se lava o mātou manatu malangona. Neli e, mātou ai oi ai i atoi. Ina ia whamangaloina i mātou pe a Fai'oa o mātou whatumtumu lima o no mātou ngalue ina o mātou tofi. Pe a Fai'oa leo ia i mātou se whamao ni mātou te Fatu ai ni ngā luenga e vi iai la o fio. Pe a Fai'oa o mātou ngā lulue ona ua saili ai i mātou so mātou lava vi inga. Leli e whamole mole o mea umai e wanga sala ma se ai i la o fio. Whamangalo i mātou tamai. Whamangalo i mātou pe a whai ua maliu fua lo walo o ke riso. Male nei vai tau o na pōpua ngā ua mātou tāpena pena ai i aso o le whaolatanga la o fio na ala mai a Jesu ke riso malona maliu. Whamangalo i mātou pe a whai o mātou whamamawhaina a venga o mafuai o na maliu lo walo o Jesu ke riso mo i mātou. A o le taulanga tongi ola. O le taulanga whaaftai lea i la o fio wa ato toa ai lo whamaoni le li e. Mō le toi la mea ina o le whanau o tangata wanga salama a leo i lo mō la o fio. Ia le li e lo mātou ta māpa iai. Fesoasoani mai i lo mātou vai. Ai mai se nisi o lau whanau o ngā lue pēa i tutonu o whalewhai ngā luenga. Ma tā ngā luenga ese o lo whengai mai nā tau. Ia le li e whamole mole se ia au whatasi ma lau fio e Manuia i a lātou ngā luenga. O mātou ainga foi o lo o whaamuli mai le malu o mātou whali. Whaamole mole le li e se ia e anga lei. Ma leo ina i lātou. Ia ma ia e whaamanuia ia i lātou. Whaamanuia mai le nei au nanga le tamai. Mātou whaialava ma lo mātou whanau watu. Ina ia e whaonga ina i pēro mātou vai e ala tua isa vi inga o la o fio. E wala whai mai whaanoa noanga. Wha mai se la o fio ma e wha ma whanawhanaina. Mai tō tū ngā o pua ngā ma whaanoa noanga. Ia lea tua. Mātou te talo ma le whanau nau. Ina ia e talia ma whaafofonga ina mai. Ia ma ia e sila alofa lea li ie. I mea umalama i te tonu o mātou manatu tai tō tasi. E ilo mātou tai tonunga lea li ie ma e tutu mau ai lo mātou loto ua loa lava ona e sila fia ma manino mai lau sila fanga mea lilo i tutonu o mātou loto tai tō tasi. A o le fina ngalo o lau fio. Ia tino pea lea ma whataunu uina pea i o mātou lola lea li ie. I o la nāl mātou talo. O mātou tu ina atu i lau fio e whai mavi inga o lau fio lea li ie i le nei aso. Wala tua ia Yesu ke riso lo mātou li i man whaola. Amene. Yesu e o sao nei. O le mawhai ona o whangalo ina loa lofa. E sili e se. Taimi o te whangaloina Manuia wa e saunia whawhetai I loa lofa E ui ina whainga tā Ua o I loa nei Ua nao o e Yesu O te sawai Ua o sa nei Whakapau alalo Si o lima I a te hoi Yesu e whawhetai I loa lofa I mea Ua e whaia Ngā kokoe lofa moi Yesu e whawhetai O lea lofa ua e whania I lunga o le sātau ina ia whamana lauina O auanga sala O ai au se tangata whatau
Ia talofa fia lava ma langona le loto whaaloalo e whaafeiloa ia tuai le paia o le atunu o mafuta mai pa anga masani ma uo ma maia le nei au unanga ua mātou maua atu fo i loto mafuta mai le nei taimi i le ngata lea o nisi fo i o le atunu o lo i whaonga ina mai le YouTube ia tātou te whisila whai mo tātou mafuta ai ma lala ai le nei po ia le tautua le si ufonga o le tai o fau pa talo whantua i le nganga whaaloalo wani au palo na i whiangai ma oi le nei aso ia tainane foi na mai le ngā luenga sa pisi ia i le whaatinoina o ma le whaamaoni o ngā luenga pe sa pisi ai le whialo al whai e le ngana foi le kuli vai ale aso ele umia ai uma masi aku isa sae masi sisifo ia masau aku i fafo sau i tulanga fa pena ai e o le nganga fifia ia po tulanga sa ia nga luenga sa fenga ia le ni aso le tua e fo pe ia le vi inga awa pena fa maoni pe sa o tatu le fa maoni fo o le memoni lava ia o lo anga le mai pe lo tatu tua ia tatu ia o le nganga fa feilo ila ia mai se fo i pa io le tatu tunu i vanga te o le aleo ia sa matu fa matalanga awa pa ia lava mai le vau o ai le fa vau i le toe tau whaau pōpoina e sa mātou upu po sa mātou tala. E leo iai mātou fo i seanga tonu mātou te ave se inai se iota o ia pa ia. Ia awa o si o ta nau lava. Ia e ave fo i ma me se ai se manatu. Ai whawhelo ai atu il whatis mai o Helen tau wau. Ta alofa Helen. Ia le ngata ilea, ia o le tāpua i ngā maua le wharetua ia soli ulale, mā lo soli ngā lue, whaaftai le tāpua i mai. Whaafeiloa ia tufo i si o tua whinele mafuta mai Seattle, Washington. Helen nalo ulu ngā ono, tālo whalama Helen, mā lo lama le soifua Manuia. E whaafeiloa i fo i le nganga whaaloalo i le whatasi mai o su e pasi and koko toma. Ia, ua wheiroa i mai foi, ia, mālau foi soi fua Manuia. Fia whiang ia i tau wau, tā lofa lama, mālau soi fua Manuia fia.
Ia, o le ni aso sa fia ngai manga luenga ia, o malo ngā lulue, whaaftai tele lava i le mafuta mai. E le ngata lea ia o le whaafeiloa ia tu lea fionga ia ali mali manu, Livingstone e tau wao tālo whalava, malo le soifua Manuia, i lau fionga ali mali manu, malo le soifua mali langi mama, ia, whapea fōi o na whaafeiloa ia tu ia Niko Kalolo, Niko La Ulu, whaaftai tele lava, i le whaatasi mai e le ngata i lea, ia o loutou sau noa whaafeiloa i mai, e momoli atua i le nganga whaaftai, e whapea fōi on whaatalo whaatu le tamata i a Pearl, Lily, a Taiteri, ia, malo lava le soifua Manuia, o le sunga te akono i a Etueni, o lo mafuta mai i Seattle, Washington, talo whalava Etueni, malo le ngā lue, malo whai whaaftai le whaatasi mai, se iuli peti lio, talo whalava, ali mali manu Livingstone tau wao, ngangana, nā wha HRPP, ia, po wai, ia masalo foi o tātou mafuta manisi o le, nā wha ala tonga ma tautia, ali mali manu, e whape foi o na wha whailoa ia tu se o te ile mafuta mai au kilani New Zealand, te pora moli talo ioelu, talo whalama pola, malol soifua, whaaftai o le nai Manuia. Ia, whaatasi e fo la ma le lau te lenga lamba o tātou atu nu o lo mai moa mai awala ese o lo tātou mafuta ma o tau whaafonga mai ai, ma mai moa mai ai, ma tau te whaafeiloa ia tu le ngang whaaloalo, tālofa lama. Ia, o le pese fo i lea o le a momoli nā tu mo o tau malava u mafuta mai, whaalau te leisa mātou whaafeiloa i atu, ia mali nei whaala i tū lao le tātou mafuta ai, ia o leo lo tai le soa le fionga le whaatolo ne nei o unanga sunga le o au ia tu le e pasua whaaftai sua, ia malau tau o ono so e foina, ia le nei o lo tau talatu i tua o le urupo o lea whai mai e petelo, ia le tātou mafuta atu, i le nei wha i tū lao. O si mai whaafonga, pesele nei o le atai nā tu mautu.
Whawhiawhianga a le kolisi a le fifi. Ia pe ona moli, whaalau tele atuai, se whawhiloa ia le ni, o unanga mō loutou pa ia, male mamalu ua mafuta mai i le tutua al si whonga le tai a Fauoo i le ni a fiafi. Whawhiloa i pea i le pa ia fo i o le atunu, o mamai ma paanga masani a le ni o unanga, ia e whawhiloa i atuai le whaatasimai o se uso le mai New Zealand, ua maua o mafuta mai, ia le fionga ia baya, wili pa o, malol soi fo Manuia uso, whaafte tele lava i le whaatasimai e le ngata i lea, ia o saunuanga fo i whaafhiloa i mai i le ni a unanga, ia e loto te tele ia i mātou, i le ni vaenga o le lalolangi o lo mātou no nofo, ma tautua atua i le pa ia o le atunuu, i vaenga ese o le lalolangi o lo a fifio ma papa au, sa ili malo ai, ia wase Manuia whaalitino i tausiai a inga, ia a wa a wha mai fo i le tino, ia ia ili manatu fo i le whapea ua le Manuia, ia, e pule ale tangata la tau ia i lona finangalo. Ia e pise i a tātou mata la i le wingo le upule na. E pe i olo o a ngai malilifa i le itu i Manuia whaletino. Pe a whapea ua o mai popo ngā o mai. Ia ua a vea ma vaenga e whaingata ai o na toi ngalue ina se ngaluenga. Ia pe whiarua i foi. Ia ona whapelea, ia ua le Manuia foi. Ia lona winga, o lo o a ngai manatu i le soifua whaalitino. E pita iane. E awa ono tātou mawhau whauloloto foi i winga o i opu. Pe ua moni a totoa. Le angai e le i whaia i tātou e lo tātou tua alofa. Ma fōa i mai Manuia na o le itu i le tino. Le i sili ao na la ua lunga i le fina ngalo pa ia o lo tātou tua. Ina i o ato toa lo tātou Manuia ma lo tātou malosi i la leanganga. A whatawanga vale la i se vaenga. Ia ona manatu le. E le i olo i se mea o lo misi i le soifua. Ia ai o le vaenga le nai e sosoani atu ai fo ima tau whaalau tele atu ai sa mātou whaafeilai. O hana mātou tia, tā lofa, mā lolo soifua Manuia o hana, whaaftai i le whaatasimai, ia e te nane fo i o le whailoa i mai. Whatalenga ia Fai'oa i vitaua to o lima, ia, so tātou usolo mafuta mai Amerika Samoa, tāno whalawa i lau whatalenga Fai'oa, le fo i lawa e sa unua whaafeiloa i mai, ma bangana whatalai tūlanga o le whaafeiloa ingo lo tātou maftanga, ia, mo le toilanga ngā whaaftai, ia, a o se manatu fo i ma se langona i nei, ia, o le ngā whaaftai fo i na o tātou mafuta, o lo Manuia. O lo fa pe mai malole ono sai ma le porkala matango fia fa mole pe mafai na ta le pesele ale ali o la vali la via i Samoa mole lei o le afatino le finangalo Fai'oa ia o le ua ova ai atu ia ua moe lima ia au fo i o le tatu IT le computer ia eta ia le pese saili ia mo le whaamariaina o le tālosanga. Ia o lo o langolangoina e si o uso ia vaia. Ia se vai fo ia lautou o ona na moli atu. Le angai whapena se langona. A tātou li lifa tele sa ili le Manuia i lale tino o ki a kore pisingisi i lale anganga kako. Ai le le ia le tau whaitu lei whatasi. Ia pāleni le fua. Ia awai e malia ngala tātou atunu. Ava ai mai fo wanga le kuspa ia i ke mi ma
Kui kiki a pipi ingi a pa au li wangeru. Ioi, o soi fuanga le na. Ai peta iane. Ia. A tele ani mea tātou te popoto māta mamai ai. A fionga le tua. E lea ngāre fai mai so le kula fale lea e kau loko mai a whaalangina o lea tunu umo na whaarupenga mai le kaisa masama se e pā ia le kai ula ula a. Ia ai kuua kulola le fai Fai'au, ia o le tātou tusi fai tau i le nei aso sā, ia o le a maua mai le kolose o lo ai oso le mea su e le whenga inkuai, oka, au i ka fiolai. Ia, malo, alolo soifua Manuia, aso tasi le sā, tālofa lava, malo soifua Manuia, whaaftai tele lama i le whaatasi mai, ia me se fai o saunuanga whaafeiloa e pe ona moli mai. E whaapewhai ona whaafeiloa e atu ia mala a whoa, tālofa lava mala, malo whaaftai le i le whaatasi mai. Tūlanga nā o lo tātou afiafi, o tātou mafutanga. E lua malo whaalonongia o lo tapena iai, ia la tātou porkalame i le ni afiafi. O le i tūlae valu, taimi whaapasifika i lo mātou i tūlangi nei California. Ia, o le aliliu atuai, le tātou porkalame i le whaatanoina, fo i o nisi, fo i o whaipule whaolioli, ia a wātou whaipule o i tū malo o lo o tau wheturi mai ai, o le afionga ia Fauoo, ia Tielu, ia o se sui whaipule whaolioli o lo tau mawhai le tofi, ia awale no fo le tumalo whapalota o le vaa o Fonoti, ia o le tātou malo le nā o le awhatal noina pe ata le tūlai malu i lo mātou i tūlangi nei, ia o le tūlana nai lima ia i tātou i Samoa. Ia a mai ala ia le whatal noanga ma le fionga ia Fauoo, ia o na tātou whaalongolongo fo i lea ma whaafonga le tunu, ai se i pese king whai popo, ia ai se i whai atu eni nai fesili, o le isi le nā tātou malo le nei pō. Le fionga ia tapuloa, malele Paulo king whaipopo. Ia, i se tūla mua. O lo whape mai a tui whaasasina fia whiangia i tau wao. E koe maua i lava le isi tangata lae a moa le tuspa ia whaaloma. E whai mai le whai Fai'au, e so e le mātai e 5 ai tango le whai tau le māleko e 5. O le whaaloma leo le 5 fia. Malo, e moni le leia, le anga o loo ia i tātou, lo minga tuaile nā ia mate tusi o whaaloma. Ia, o le isi ae ngapa alo na sila fia malo na iloa o le whaitawina o le whaaloma i le 3. Pasi a kurola ma le 3 ma le iwa. Ia, misi a koa. Ioe. Ia, ae moni le lei. Whaaftai fia, whaaftai le whaamanatu mai o le vaenga. Whatalo whaatu ia James e inga. Talo whalawa James Marol so i fo Manuia whaaftai le whaatasi mai. O lea ua toe lua se furu ma le 3 minute. Tale i tūlai balu. Ia, o le pesel nen talo sangaina e whitalenga a Fai'oi. Ia, o lea whaafia atu mo autou.
salatala Fauoo solo le faluce Me a le whaatasi le atua a o e tautai E maatala fua e leo leo ina le ai Me I whaasase ina i le whelanua I o mea e tele Ai a le mawhai o na tutongi Ua a wheo tā ele ele O nai au mea sina o le tā tofi mai le atua O oilo le tau si mea o le samia o le vau matua A inga manu ma aua e te whaatala noa Ma ai mamao ina I whanau Ma tukulanga lalo waoa Maulo wale malau a soa me I motu sia Ta te mativa whesanga I ai te te o la fia fia Ma mana tua o mea uma e I lele o ni auroia Tuai Mapule Aina Mala Totana Ala Maia Ua matangi tau ua ina lausa Oia ue Tamusue Samoa I toe polonga Ia, atonu whamureina Fai'oa lo finangalo. Ia tēnā ne whai o le whaafanga le atunu. Ia i le pese pe o na moli atu awa. Le whaanofongo whiaina whai o finangalo. O le vai tauale nei o whaatunga ma vi inga awa. Vaenga whaupwhai o lo o tūlai mai le nei vai tau mō le sā ilia. Ia o se nofo inga whau. Ia mō le tātou whainga malo o lo malo mai nei le palota I le masina whau. O le ua to e se fulu ma le ono minute, to e se fulu ma le 5 minute o na tāne o le tūlai balu. Whawhelo e atu le anganga whaalalo I le whatasmeo le whatalenga ia whata e ne liko ua whelo e mai fwoi ia e whawhelo e atu e fwoi le anganga whaalalo malo la wale soi fwa Manuia I lausunga tu sa mau tu sa I fwoi o le whatasi mai. O lo o alo pea ia tamaitai o le maafutanga ma tausala fwoi o le ni o unanga ia lato whawhiwhianga ia e tongi ale I puwaina ia ma ngai lungo le dance floor ia mo lato whawhiwhianga ia se I mole o lo whape mai Nikolau o lea ua toi o seanga pingi loa ma le tātou palota I Samoa. E fia se leni e tuu I le tātou pāle mia. E whai mātou, e whai mātou mālo whaaronga ngia I le tātou South Radio. Whai atu ai fo. Ia mālo, whaaftai niko. E whaafeilo e atu le whaatisimai o le whionga fo il suafa. Ia, o tapa au le ala taua o tātou wheilua I le nganga fia I le nia fiafi, wha wheilua I atua I le o fionga pei, e tu sai fo o le mafuta mai le tātou porkalame I le nia aso, ia le o mata watu, ia lau saunuanga wha wheilua I mai foi, ia ma o le nā foi wa mai ia temi foi o tau mafutanga o le
aua uli I loutou tūlangi, ia ua lalata fo I le tūlai tasi, ia I nā I Brisbane, ia I loutou Fai'oanga o loutou alala mpapa au mawhio ai, whaftai tele pei, le ngata o le whatismai, ia o saunuanga whawhelo I mai pe ona e saunua I ai. Le fo I o whatismai, ia whtalainga le tuua, ia tapu nuuanga vale, talo whalava malo se fo Manuia chief, ia whawhelo I mai fo I le au nanga o lo whaia nei, whaftai tele lava tapu nuu, ia ai mese fo I o saanga e pe ona matawina, malo, le ngata I lea, ia o tala noa inga lava fo I le au mafuta I le nei fiafi, mole atua le nganga whaftai, o pea ona whaalau I lo atu, o le tātou malo, e leo toi mamao ni minute ona mafuta lea, mautou whaafonga mai se whaatalitana noanga fo I, ma le fionga ia Fauoo, Tielu, ia o se tasi fo I o tamali o le atunu, ia o tau mawhai, ia I le tofi whai pule o se ona I tu malo le vaa o Fonoti awa, ia le nofoa o le tu malo I le fonousu o lo tātu o tunu, ia I le mota I muli nuu, I tia Fauoo. A mai ala ia whaatalitana noanga fo I ma le fionga le whai pule whaolioli, ia o na maua fo I leo le avanoa, ia e whaatalitala noa toi se tasi fo o tamali. E ui lava fo I, ia e tūlanga e pe o na iai, lo na soifua tau saafia, ia a o se tasi lava o tamali o se matai o lo tātu o tunu, le fionga e tapuloa, ia malele paulo, ia e lau se la fia I lo na suafa le na, lo na suafa eva, ia o le suafa fai mea ali I o le ali, ia o le sunga ia king fai popo. Tāla al sefulu, ia o na whiangai lea ma le whaatalitana noanga fo I. Ia inesi wha o mata upolo o manatu le sunga ia king fai popo. E ao na le ngata ia na kilipi o na lives o lo fai. Ia matu ane I lunga le Facebook live. Ia ai pe ua fia o ale li I lunga o se au nanga whapenei. Ia, o le mafu angale na o le whilo inga maleli o la whenga iei nei. Ia I le nei vaenga o le tautua al si ufonga o le tai au Fauoo. Ia watu seisia tātou pesela, whanau whangofia I fwoi o tō whinangalo. Ia ma tātou tāpena pena ai, ia mō le isi se kone I lumatu. Song
sasia e lasi sia unewo maona fili fili ai lo loto mane ia o mau falu walu ai nana i tua se isia wo o le Fatu sa ili mamau o le lole ala o muni tia ira walu sia maa walu se ila tele o Fatu ese o ilo ue kata fama o ni o isula Satana po ofio Atali itai Sofia lele Ai lo tu ni mase Oi lo ua so sena e pule oi Ya o lo fa fia te pea au fai pese su fifiloi mo lo tu pa ia sa mo i ni vaenga o le tutua al si fongo le tai Fauoo tu lai mai le tatu te mito e fitu minute ona tane o le tu lai malu e fa fai lo e atu le fat smai o le tofini a tala peli ma lo so i fo Manuia tala ya i ele manatu o lo Manuia pea lo tu i tulangi ya fafte tele la vai le fat smai o lo fa pe mai le fina ngalo fia aisa fe ngai fo i le 44 fale wale se le 44 i sini Australia ia ma se fatan noanga ma le sunga ya king fai popo la mai i lona fina ngalo e na le tin ngai o lona laualo ia ma le vaenga le pe o lana saunuanga o ikanga valea ai koe mafia fia lo ka ai valea i mea e kalangoa mai e ilunga o le 44 ia lua fesful mar fitu afia fatau sanga taluai tolu tau sanga taluai ia wai ana mai la le aso mo le masina yo faingo fio na ftutu na yo tuai poua la le ume mai le na taimi ile ni taimi ia o te le mai loa po atono e mana tua ni vaenga o le na fatal tanuanga ai pise ia matau atu i meo lo o sa a matai lama le tau mawhai mai le foi te mali o le atunu pina amata mai lama ona sila fia malawi loa e tangata i lona a maia leo ni facility tele lama e tusai fo i ma lea fianga ma salomianga o i le fo i sa tu lai mai le tof pare mio le atunu ia i le tangata valeina o lona uncle la fionga ia luanga lau pe on silfia mai le atunu ia atunu vaanga umana na tele lava i no dato mawai ia manatu fo i o le ali o king fai popo i longa Facebook live ia na tautalanga fo i na fai mai ai ia ai atonu la o le ti ngā haile la walo fia ia po le mea ai e se vaenga e sota i la o fionga fia ma le fo i sa umia le tofi pale mia o lo tātu o tunu uli te mi umawai fa felo e tu fatas mai o sunga ia yose la lau e fo i lau felo i mai ia mo le tuele nga fa tai fa felo e tu fo i yose i lo mafuta mai le nipo fa tai tele la vai fatas mai ia ma vaenga fo i sa e sa uno fa felo i mai ai okay ia e sa mai pina o mana tuina sa
ngā lue fo i le li I nā I le fōfua. Ia. O lo whape mai a Helen. O lo whaafitai mai le au nanga. I le nei vaenga fo I o le tautua wharewa lesi. Ia, mo le atula ngā whaafitai Helen. Ia. Le maua mai fo I o hana ia nisi fo I o vaenga o le tūlanga e peo nei ai le nā vai tau ia King Faipopo. Ia le pi e Fauoo le toi tūla I mai o King Faipopo ma a mai lavala na mata uputu ai lea. Ia. E le angai e pise ina te ia ua whaapana I noa tu vaene le whaafonga anga le atu una tūlanga. Ia ma me milo ai ma ua twisti nai le fo isa tūla I mai le tofi pale mia o le atunu. Ia tūlanga o le whaamsinonga. Ia e pe o le nae sila fia uma e lo tātou atunu o le mena tupu. Ia. E pe o na uali ali mai la ia se isi fo o whaamitalanga na ele I te ila o whaalongo. Le anga e pe ia I se o ola o te le mai loi luto soifua ma le mātawina o mea. Ia, ai whaingata te leo na utou te ari tonu I stangata pepelo. Po le alama la se toi tau mawhai mai pe moi pe le moni. Ia, tu se la foi po la ua sauno mai pe fetalai mai I sina vaenga I sina moni. Whaingata na utou te ari tonu ia. Pe a whaisa o manino lelei. Ma o maua ni wha mao ninga o lona soifua. Ia I lea fo I tu ai ngā soifua. O le soifua tautala I me le moni. Me le aini ni wha mai. Me le aini ni pine wha mau e lango I nai. O lona winga o ni mea e whawhatu mai lava I lona langona. Ma vea o ni mea moni a te ia. Ia matau mwhai e se whaasase ai, le toa tele o ni tangata o le a whaafonga iai. Pawhelo e atu I le whaatase mai o se lafi a pito ai. Po pito ai. Ma lo lalawa le soifua Manuia se lafi talo whalama. O le ma futa mai le sunga se lafi. Ia mai le fio anga o satu paitea. E le motu tele o salafai. Talo whalama. Ia, o le te tasi minute, ia, o le ata tātul tātou pese lea, ia, I nai toi se kone ia, ia, se I tau whaafsota ia tu mal tātou malo whaarongia I le nei afi. Fai'oa uma le fiu I whawhati o kunei mata le fiu I wa ai au e le alofa ua tau aso I le masiasi. Na o le tiu I whamatala o a talu le alofa ua atoa toa pere le ingalo I tai sau whaasoa. Ia. Ua matawina o le ua tasi nele minute te ainele tūlai valu. Ia maua whau le so ta inga malo tātou malo. Ia. Ai le ilili watu la ia le tātou porkalame. Ia. I le whataltanoina whau le tātou malo whaalorungia I le nipo. Ia ai
o se talo sanga lava i le nganga whaalualo ia ma le whaamaulalo le tātou parwhenga i Samoa ia ina ia whaatamali i o na whaile whaiva i le nipo mo tau whinangalo whaalia ia e ala i komen se tu ina mai ia pe lango pe le lango foi ia a ia whaatamali o na olo whilongia lo tātou maafutanga i le nipo e le ngato ta paau ma ainga o tula toa ma lau foi lo tātou tunu i tina mātua ma ta mātua ai te nane foi lau whainga luenga pa ia le atua o lo ilunga o lo tātou ma ta maafutanga i le nipo ia a o lea ula ua ta pena foi ma sao niuni ia e Fai'oa ia tu i lo tātou malo whaalolongia i le nipo ia o lo o tau mwhaipea ngā luenga le tātou insinia ia e whaatontonu ia maenga ia ai mau mai pea le to vai ia i nai se kone o lo o le o toi mamau ia ona tātou whaafonga lo le tātou malo whaalolongia ne fiafi e whatalo whatu le ngang whaaloalo i le whaatasimai o lau fionga i le li whaipule whaaulioli ia lau fionga Fauoo Fatu Tielu e tu sai fo o le tātou Fai'oa inga i le ni vaenga o le afiafi ia ma nisi fo o tūlanga ia o le a tātou Fai'oa i mataltala noa iai a o fita whaafonga lo tātou atunu Fai'oa ia tuailai le ngang whaaloalo i whaatasmai o lau fionga ia ma lolo soifua Manuia ma lolo pale fo i tiute ma whaiva o le nei aso whaaftai le ang le lei ma le lofo le atua le nai maa ulunga le au ina o le masina i lo soifua le o tātou whetapa ia i lo na mātango fie ma lo nā lofa ia a o lo o maa ulunga pea ma Manuia le soifua i lau fionga i whatalo whatu i langa whaaloalo ia whaaftai mo le avanoa o mawai ne so ta ingai tau sunga e mai se po i le tūlanga le tau company leitio po siu fonga o tai Fauoo pai en fatatano atu ni siom ta upu ia fatatano in ia fatalo fatu le pa ia ma le mamalu stato atu nu o lo fateo na mafai ona fa fonga mai le nei tula iso se tafa o le lalolangi e mes foi sa mo nei ia fa o le pa ia lava le a inga matama so atu mo mapule tu au mala tau a inga le tai ma le va Fonoti ia le whangaloina fo i le a fo i au na le atua o lo whapea na au na le atua ma palatua ia ma no fo alo lo whapea na whapale le malu i so se whata whaita ulanga tono le kato atunu nei Samoa ia mai se le tai whai fia o le lalulangi o lo salalawai le kato atunu ia ia whatalo whatu fo i le nei tu la i le se o tu malo pele o le va Fonoti e fio urual whainga le ao le tu malo a fio ainga e lua o salvalasi ma sa whenu i vau a fio le usoli ga malu to a wha ma matua i atala mai vau e ma malu e na taitai pa pea atua le whauono ma upu i ate oe le va Fonoti ia pa pea hoi le malu i whalitua ma tausi sa oa ma ta mai tai uma malo si le tu malo tu pulanga uma o lo papeo na nga ba amole painga palo tele masina fo patalo fat to pa ia malo to malo lo to no sa noi la u fionga le fai pule fa olioli fa wo o tu sai fo le vaenga ia le aua matawina ia wa e asa saina uta mamau ta lalata e tu sai fo yo pa io lo tatu tunu e foi laua e afia foi ia le nopia ia o salvi o tama fasau le langi ia ilo la to foi faiva tatalo a wanganga o lo tato tunu ia mole to le nganga faftai le long mau fa fonga sa mo wa mafta mai le unanga si fonga le tai Fauoo ia mai o tato maftanga le ne fia o pe ona motu le pa o silfia e la ufionga ia o lo ma va lua ma le whaatonu foi o le nei o unanga sunga le o ia tuila e pa sua whaaftai sua ia a o so e fuaina le nei ia wa amataina le tātou Fai'oa inga le nei ia so mole atu ai foi
le anga whaaftai, ia ona ua tō mai se avanoa, whai on tātou whailoai, i se whaafonga whai sa moa, i se whinangalo whai o lau whionga, i le whai pule whaolioli, ia i ni tū o le ao, ia i la tātou whaasoa, ma le tātou sel whainga i le nei fiafi, i whapena whai o lewa, la lanu lava le whaafeiloai, ia mauai pai fo i sa ma fai ngā o se utu malo e pele i lo finangalo mo le toi le nganga whaafitai. Ai, o le nei avanua, ia, o le ta pena lava sa mawhesili se taimi. Ai tu anda, tu ia le avanua mua le nei i lau fionga Fauoo. Ia se a mai sau noanga i tūlanga lava o lo soifua. Ia a mata mai lava ia o onga fo isa o tawina ai le sila fia whaapoto sala lau o lau fionga i mata upu ese o le ata mai. Ia elenga te lea, ia o ni tūlanga fo i o mata Fai'oa fo i na ausia. E ala i ngā luenga sa au nai. Ia po tūlanga wha company, ia po le malo foi, ia po ni ngā luenga foi tonu wha kālesia. Tato amatai ei lea, vaenga Fauoo e tusai o le whaafonga anga lea tunu, e te ma lau whaafonga mai foi. Ma le ngā whaalolo Fauoo. Ia, whaafitai mo le avanoi le tūlanga, ia, e mua na whaapea tō. I oro ungoa o Fauoo o Fatu Tielu, ta o whanau le aso luas fultolu o te sema tasiva lima iwa. I nu o sale au moe ale ipata. Le ainga ele le atua whanau nofo tafua le ainga na o lo tina le ainga tamana o lo tina au lona ainga tina o lunga i atua ia watanga i lalumani ia o lo tama o i pangaloa le ainga lona ainga tama i le ainga o sa Fauoo ma sa leu tele sa wango i pangaloa ia ma ainga o solovi o sili sale au mua hoi ale ipata. Ia, o le tausanga i tasiwa no lima. Ia na sifi mai lor mato ainga mai ale ipata mato no tu maui. Sa wano i whangaloa, ia mwhapena na amata i loa onga i aonga tūlanga lua mai sa wano lama. Sa wano masal tele primary school. Ia mai e tausanga i lima ina. Ia na saulola ia wa sfutasi tausanga. Sauloa amata na wa aonga i salwa fata i le aonga o lunga le ano maa junior high school. Aonga ina tausanga i lua. Ia tausanga i lua ina walu aonga i la polisi o saanele i momoa. No futuma wa i tausanga i lua. Umaloa tausanga na i lua. Ia o walu roi New Zealand. O wa aonga i loi. Ia aonga Henderson High School i Aukilani, male Wellington Boys College, Wellington Boys College i Wellington. Tu salai New Zealand ya onga nasa ubo amata ile form 4, form 5, form 6, form 7. Il temila nasa abea wel mato ai ngasa tongi lawan mato ai ngalo watu New Zealand onga ai. Ya na umalo form 6. Ya, pasila u UI pasi foi la school si New Zealand UI mal New Zealand UI ya no apalai dola ia avano fa scholarship il malo ya nana mo wai la scholarship mai malo o wa onga i doi ilalo le scholarship il malo fa tu pe malo New Zealand ya sa o wa le form 7 i Wellington Boys College male Henderson High School ya na mo wai la A pastry mai nai form 7 ia ona fa pelole ona u alwatu le University of Kilani tolu tausanga sa owa onga University of Kilani ona mai alole o mawala u pailonga o le Bachelor of Commerce i le accounting ia o le tausanga lana na umaila u on la u mawa ela degree o le tasiva vantas na umaila u onga mai o Kilani tu sana wa ia tua amat rusul luo tasa tausanga ile fai ungal tausanga na ya tasiva valtas yan foi mai lo le samo sava pena lo fai ngal luenga ile malo in tausanga se full tasi mo sa fai ngal luenga malo
tausanga mua sa whaingaluenga i le tolu masina sa whaingaluenga na ofisa o aonga e male ofisa o le atinae i isi tolu masina ia o isi loa tausanga e se fulu sa o whaingaluenga i loa i le EPC sa o amata mai le tūlanga e suatusi ono masina le tūlanga suatusi ia so tule le si ono masina sa avea ia uma tausi tu sili ia o isi loa tausanga iva ma masina e ono ia sa avea ia uma pule ole vaia le tūlanga me tautupe ali EPC tausanga na iva ma masina e ono ia na o whaamawai mai le EPC ele tasiva iva lua masina au kuso na ato leia ina fulo tausanga ia na mafua na o whaamawai mai le EPC ona sa o avea le minista o matoa matanga luenga ile whamasnonga ia sa mawhaamasino mal minista ona on tūlanga pio fo i lokta tonunga na whaia le minista na taimi ia no o tele ele faia la sa fa matalanga ile pule ole EPC taimi na fai sa ala fa matalanga anga ile abeta avale ale minista ia nasa mafuai ona fa matawina wel minista pa pela ia sa we fana lo ia manasa sa o ma fa ole avele fa masnonga ia na umolol fa masnonga o faia ina ia avero mala tu si fa mavai ia no fa mavai role mai le EPC umalono fa mavai le EPC ai mau Malaysia on alwenga ile National Pacific Insurance asilia tu lo tongi na mau atua ina National Pacific Insurance ia o walu foi o National Pacific Insurance ai foi se al malo tu sala al company foi el malo se si tu langa ele major shareholder malo e ai foi le sui le malo tonu le committee fa tonu le NPI po le National Pacific Insurance au tau va ia foi la tupe le o foi sa pule le va nga va ia tupe company ato a fi ai sa moa tutuila matonga o nga sa ia la le NPI nei sa moa tuila matonga a ole ofisa utu o New Zealand ia na e ono la tau sanga sa ufainga luenga ina mai leiva lua tau leiva valu ia ona o fa ma vai lola ia ina ua mafia o mato ainga aven ma fa na New Zealand fa onga i ona la o le form 6 ma le form 2 ma le e la iti la fa na temina wal mama na o ma New Zealand na ufa ma vai la ia mai le company ina o tau sanga ono na mato malanga le New Zealand le tasiva iva valu ia te sema ia fa o ilma fa na una ia o le tau sanga e lua fe male lua sa fa o ngala fa na wa mato au fainga luenga isi company ss tulanga tau stusi ia o tau sanga lua fe male lua ia na vilia tuaile company at Polencia mana o tem faino ko mai New Zealand mau te fainga luenga ile pa ingo vainga vai tupe ia sa fa pelo no o sa o tadia ina ia pe ta yane na to sui lo ma fau ina o ma fau watu ele au ngaro usawa le la iti la fa nau ia matu ai ma tamaiti male lo to ruai New Zealand ia na sa o to sui lo ma fau pe ta yane le tau sanga dua fe male tolu ia na toi video toi foi le Polencia ia ole nana uma foi lo la tadia ia le la tu tau sanga wa tol tau sanga toi fa popo tau sanga la fa na wa matan matu e nana usa wai lo tau lo le avea uma ule ma fai la tusi company ule ne tau tupe tulanga tau tupe ia male administration company ia tau sanga tol mua mai le lua fe mal tolu tau le lua fe maleono sa o va ai le tulanga tau tupe e o lua fe maleono ia tofia loa o ve ma pulesilio company se ia o ina o fa ma vai le masina o me le lua fe full fa ia
ile tulanga ile le taimina na lain le taimile dua fe maleono o inasa vai ese ilo sa fa ititia ilo company po polencia sa ave ese le afo ile va engale le va atele na New Zealand ma Australia ma Hawaii ya sa tu watu le fatino ele joint venture le sa fa ile male Virgin Australia ma wail ma form a pile company for sa ta le Polynesian Blue ia le taimila na peo se fofo na sa fa ile malo mana ta tono se fofo le tele na wa taunu watu ia te le fa le tono le tulanga tau tupe Polencia ia taimila no ina amat mo ia ngawi tau sanga umana tolu ana fa solo lava na lalo le tupe ngau pe ia le tupe ngau tau sanga mo mono wat wais 5 miliona ia tau sanga lona luo pa ula lo po le valu miliona ia tau sanga lona tolu ia na po ula lo 5 miliona ia le ngau tupe ngau tau sanga tai tasi ia fai lo le vai folna ia amata lo na toe improve lo ia le tulanga tau tupe al Polencia wana mawal polo fiti ale Polynesian Blue mawai le afoi le dividend ale malo ia atu mai fa foi ngol Polencia like titi mato wa ia lena pelwa ia itonga ni we matutuila ia sa polo fiti ale company tau sanga umana ia baru sa au tau abe nai ia na foi no fa ma vai ia na foi se ma fe se inga male fionga le ri palmia na laino fa ma vai ile lua fes mal fa ia na ma fe se fo I lunga lava policy es mai se le afo le malai vale le fangali wana mafuana le si mafu angana na laio na profiti company ona wo to te tala le malai vale le fangali sa tapunia le taimina na faiti ai le company ai avele ye vale tele Fai'oa Fai'oa le Polynesian Blue na sa tapunia le ya le malai vale le fangali ya sa o tamo faila vai to te tala ya mal nana to paola ile to ya tiliena le company ma maua ya polo fiti tau sa umane val mo ole lua fe lua fe male iva sa fa kwa to tala ile malai vale le fangali ma sa fa wa mai fa sa fa wa mai ai pele le o afo yo polo fiti company tu sa tau sanga na valu to Tielu su 3 miliona ya polo fiti tau sanga umana valu na maua mai company vale le a company like titi wala titi le tupe na maua mai ai ono na o tupe na maua mai le malanga I tutuila ma tonga ma maniwe ya ele I faingo fia fo ele faingo company le na taimi like titi wasa sa tele le a fo ile sa ia fo ia fatau vanga ma company ya tutuila e lua company like vale le fo ia tutuila sa sa mato fatau ba ya ele na fa tau vanga saya ya asa mafai lava na maua ya profit ya company ya mal mafuanga na laio no o ese no wale tusalo o sa umanatu ya mal finangalo palembia ele fa foi no le company tulanga le malai vale le fangali ya nana o fa ma vai ya tal tonu taimin ne yo lawo to fo il company ya Polencia ele met wai sa ngau foi ole tamo faile e lisi mai vale le e fatino el ngal wenga au nei lisi no vale le tele ele se ngal wenga faingo fie desa to titia bankrupt e foi tato tunu te usanga I tuana ono le ole fainga le ole a foi ole ave to tasi el malo ole venga ole va inga el company vale le al company vale le se ele se ne tango fie ya le la sila ya yo mtua te le o nga wo company la il taimine te lo ale taun to fo il mesa ye mo mua ya pe ta ya ne yo tulanga na lo ye nei ya no fa ma vai le lua fe ma le suma fa o sa ro ma mai lo ma le fionga ya to le fo Jeffrey Hunter o to le fo Jeffrey Hunter ya sa o le ale pa nga tau ave va lele I Polencia taiminan ma fa ma vai fa tasia
ia na mai dola ia fai le company Fauoo ta o le Talofa Airways Talofa Airways la le private company na o le tolua o Jeffrey manona faltua to le forma non faltua ia ma mo to lua sa ma to amata company na ia na o walu lo ile na o walu lo ile ele vai fa fai le fast pa o fili o jalu le vai nga palo tau no fina ngalo le mato pale lua i sa wano masale tele ia na o fa pe ai lo tau no fa ma vai mai le Talofa Airways ona a fai o te no fo ai Talofa Airways ele mawani pisinisi a Talofa Airways ona le a fa pe ona o mai le malo si le malo e ta ofi ai ni ia fo ini pisinisi ona mawa Talofa Airways ona le te esele pa nga fa fai o o tau ba wai ia o se tamat talanga summary le na o se so o langa fa la o onga ia ma tulanga tau ngaluenga ia ma le fa lo lava Ma lo faftai ai tu sai fo io saunuanga malam lama ia vaenga e pe ona tatu a matai i le nei po i le tatu whilo inga Fauoo. O te manatu pe tolu i le whāni na iau fesili e tu sai o vaenga a matai o le ai ia le manatu o la tatu toi fo i mai ai o la tatu fo i mai e tūlanga ia pe ona whai wina i lau saunuanga a matai vaenga o le polensia. Ia e te nane fo i o le whaam sinonga lea o lau o fionga ma le minister sa tūla i mai i le nāwai tau le APC. Ia le ana le Manuia ai le whaam sinonga o la toi fo i ai. E se i wha wau pia vaenga ia pe ona tūsia mai ia i ta iala o le tātou whelo inga le nei pō. Pea lau tiltilo atu le vaenga loran lua. Ia, e ao na fasilingi ai lau o fionga le tūlanga lea. A whapene o le ato pule ma tō Manuia mai le langi e tusai o lo wha moe moe. Ta liau tālu sanga. E te nane wha o le whina ngalo le whale lua. Nai tu o lo tu malo tele. Ina ia bea lau o fionga ma o la tu sui whai pule. E momoria le tō wha ma le whautanga. Ia i le maota whono i te whau. O ani vaenga o lo ta pena i ai le whina ngalo. Fauoo. I ni vaenga e le o au i ai le malosi o lau tō whai pule na iai le 5 tausanga taluai, leu o whata ape nei le paia inga lea. O ani vaenga sa te tau na ta pena iai le nā whai pule wa leo toe avea nei ma whai pule. Ai o le nā wa o oi foi lo finangalo ina ia whaale lei ai le tu malo. Ia ai teina nei foi, o le ase va ai sila ma maua lau o fionga. Ini vaenga foi lea e ono wha malo si ai ia le tūlanga o le tamau ainga o le tātua tenu. Pea whai o le apale mai lau o fionga, ia ai teina nei foi o le vaenga wha upwhai. Malo whaftai, o le whafsid, ia. O le tūlanga i le mato tu malo le wa Fonoti, ia. O le ale whai atu sa wha matalanga i ni mea le whai e le sui whai pule na iai, ana o ni mea o le tiro awe tau na wha ale lei a tili, ia atonu o le atonu whai whai whate o se mea na ele i o iai se fuafuanga le whai pule o lo iai temi nei pio nei wha siringia. Te lo tūlanga mua mua sira fia o le mato tu malo e whai as whai ngata o no le tele o maunga. Maunga ia toe tele foi van vai o fatasia maunga ma van ia tūlanga mua mua awala tele awala ta vale vai o lau vitio awala ta vale ia al tuanga o ala awala ta vale ele o yai sita a yai fo sita yo wale o tele in fale ngaina ona ta fenga vai ta fe vai ma tūlanga fa pena ia ola wala ia watu I fale fai tau in matou nuu I sa wano ia ma watu
tua fa le ton le watu I sale tele tau I musu ia ele mafaina to e pasiesta vale le taimi nei ona wa le ngale wala tau na to e sua atu to e fai ia o le watu fo I lunga le mafa tau I lalo te elefanga lai fe o lolo le wala ia te tau an to e fa le ia tili ona ele ngata le lau witi ia ai le o le lei fo I moltele o ta vale na ta vale malorosi ia mata vale a fo ia maulunga ia tau fo mal tau fo ai wo fato wa tulanga la ia I wo fato ia ele o le lei ona mana o mia se ala la papa se ala sima fa le lei ai le vai lai wo fato ina ia faen kolosi le lei ai ta vale ia le vai le kolosi ina yo ai le nu o tasi le na tulanga te tau na fai o le ala la papa o le ala sima le nai I wo fato ia le stulanga o mo meo talingalu mana o mia le fa le lei o talingalu o la wa mata na le lei talingalu I sinu ia le tai le stulanga le ona e sila fia ba to e luma fale le san ia tua fale maunga o le stulanga o le soifua maloloina ia mana o mia le to e fai o se fale mai I le mato tu malo sa ye fale mai mua e wale vai le to ye fale mai ia tawon to e tilo le vainga fai le tulanga le se fale mai ina ia fa peona suru ia le mamalu le tu malo ka mana umbia ona e faisi mamau mai le fale mai I lufi ia ole tulanga tau o tele o tulanga tau soifua o ina te le fale tonu ia o onga ona ele o fai ngofio na mau ni fai a onga ia male fato tonga ina o fale a onga ia o tulanga na o leo wa ofo mai a tama fa na o le tu malo a fa Manuia ina lo u tamo fai ia o le afa peona lato so ni mai fai ni ia ni computer labs ma sapalai mai ni laptops ina ia fa to tonga ia computer labs ia fai ona sosoani le fai ngoa onga tamaiti ia ma fai ma sosoani mai foi tama fa na ua ale tu malo lo no foi fafo o lo wa mau I nu fafo e sosoani mai le ngata I fai a onga ia a tamaiti a onga fo e fai ngo fie ma se awala le leile fai ona fa le leina ia le tulanga ta wa onga ia o lesi tulanga tawa tele mo le tu malo le fale le tisele I telefanga ona lo a fai na ile ngata I fale o le ngata I telefanga o le tu malo a toa ona o le pala le sau mai le vai le sau mai lunga ya fulilo le alu ese mai tai alu ese ai le vai mai le fale le tise ona sau le sami ia fa pe na ona sala lau solo ai le pala le ia mamanong ia ile luatu le manong ile I nu o le tu malo le tulanga le taun fa le leia o lo iai wo umana fai le ta jon wo umana fai su enga fa tulanga o le environment po le sio manga tulanga fa sio manga ma ta jon lo yes fa tuanga I le me taun fai fo iai le fa tauli le ia tulanga na taun tilo iai se tasio tulanga o le taun tilo iai o ele o le tu malo ia o lo iai le wo umana na fa mau mai le unga I tula fono ele fa masnonga o ele le tu malo le lo ye le vai le lo fa nga le PC mai ya fulilo tilo ye po le ata tianga lo ye ele ya o ai foi o lisina o a fai o lisina le temin nei e po ai foi lo ma waina tu pe le nei o le nei lisi na ye fa pe ona mal malama no fo mal malamai le tu malo tulanga le Yo, se tasio o meo te tonu fai ona fa ona mawai ni fa manvianga le tu malo o le tulanga le fa sao le ngata le va matua ia ngata I fale Mali. ua te le tele le fa sao le batu tu malo no le va matua le ngata ina tele le va matua le matu tu malo ia ai maunga ia ma mo foi tala le vawi I fatu pe on sila fia o fatu le o fa pe tala fa sol pito le atunu o ina na ma fo mai ele ngo sa moa ya ma ina fo ina ulwa ino fo ia ile tato mo nei
mau mai ai le ngo Samoa ina ai pa moa lu fasiai Mali. ia na me uma tau na mau ani awalai pa peano watu iai ma mawai jangan tetap Fauoo e watu e sila ia tulanga ia ole faasau fo nga tai fale mana omia fo tulanga le ina ia fale le ina ia le ngatai ia maisi meta mafa mo malsani pe o fingota ia o isi tulanga taua la titilo iai o tulanga le o la au to e tau no to la au o fa la au nga au amata na fa ititia po amata ne na le to maua maisi ala au le o filele o lo fa nga ina tele ile tai ta no maisi meta lima le sila au sa tele tuaya mato la au le lau Fauoo e mo wai tau wanga ia pe ona sila fia le taimi nei o tau le ai ni tau wanga to e mo wale tunu ia tasi lea tulanga mana omia tele ia avo tele na o le tala vo lau Fauoo le to yola te loa tau na yes po kalame e to ai ia ai to tongi tangata le to ina o nei la au awale soifua Manuia ole tumalo ia male tunu watoa ia ole situlanga ole afo yo awala fo ine o yutai mawaini o mataanga e mana ambia se awala ya fo ye ya lulungo ole maunga le o Fauoo tele tangata fi watu e mata ilungo Fauoo e awala e o so atu sale tele ia ai fais fale tonu le awala tauna fale le awala ingai ilungo le maunga Fauoo e o ai tangata mata mai ya Samoa apenga foi ma wala ya wai ilunga iutai wa Fatu mana ambia awala e fa leia ina ia fai ngofia na o itanga tata Fauoo le ngata itanga tata Fauoo mai fafo au tanga Samoa lava ia le yo ati tua te loai mau atu lisi Samoa tele ai ngai fia su enme e o tata Fauoo ia tasi ia mem faina o tata Fauoo yo tuai fangaloa sila ile mata ngofio fangaloa le ngata I maunga ia o tulanga lo mawai I meo mawai tala I bau ngai o Fatu ia mai te lo fo lo ia ini si tulanga isi no utai tasi ia fo e mafai na lato fai lo mai ni le mafai ona fa le ia ti ia ole tasi tulanga le titilo ia mole atinga enga lava ole tumalo ona ole lo faanganga le 5 miliona ele painga faia tina ele tumalo lava ia ta miliona ele tumalo ia o atina ai fa mo ai fa maite mai tumalo ia tina ele lei mata ua molato se tasi o atina ele te ma fa il taimi nei ole le la au le ava e on sila fio fangaloa e la loa tele le lei ole ava Samoa a fo e mau mai ya afa pea tasi le na polo ke tiem fai na fa nga ai le miliona le ia manisi polo ke tio e fai na fa maite mai le tumalo pe atone ia le tulanga le o le vaneina o meta lima wa tasi le nata le ni le ia tele to tele o tanga to le matu tumalo o le vaneina o meta lima fa nga ai la au ia bo mo meo afa ia mai tulanga fa pena ia o tonu le oni vaenga ia le ma fo ye mo le tumalo ai ka mo fai fa ma ite mai isi enu tai tas ia me o nga ma le mo la to ia se fa matalanga le nei tula fa la lava alo fa aftai Fauoo tu sai o le vaenga tu sai o tapenanga mo lo finangalo ia I ni vaenga mo le soifua au na wale tumalo pe a fai pale mai le whalanga mai o lulu mane nei. Ia ai o le a le liwa tuia le afi. Ia le whionga te whaatonu. Ia ni nai fesili fo I o tapena mai mo le tātou whelo inga fo I le nipo. Ia, pata ina whatarengi se fuina. Fauoo o whanongolongo atua o e whaamatala mai le ngata o lau whaamasinonga ia na e malolo ai na e ta ua le lua fe vai inga le lua fe ese inga ma te ta I o le malo
O le mafuanga le ua e anga iai e lango le vaenga Fauoo le Fatu le tu Samoa. Samoa tasi. Ya partai mo le fafsi. E le ai, tau sa roina e lau. Tai. Te onga tu le pai le ai. O le mafuanga na laiona o ka mo fai lango ia le vaenga lea. Ona o tali tonu wa te tau ona fai se swinga Fauoo le malo. Wa lewa tele ona tu lai mai le tai lo ia nei. Ma wa upa ia wa amata ona o le pulenga o le tatu malo istulanga pa le tonu. Ona wa pule tu le tele o tulanga o le tatu o tunu. E mai se ia o te on sila ia e ngu uma ia fai pule o le HRPP. E reise se fia fai esi fina ngalo. Ona ele mana o le fionga le tai e Fatu ese si le mea lai fina ngalo ia te au te le tai ona o te le ines vai a tai whapea. E tauna soala u pule le lei mea mwhaari mai fina ngalo tangata. Pasi la fia fo io sui fai pule uma sui o le tunu e le tau on tau mi e lalo se fina ngalo se tasi. Ia peisa i o le tūlanga tonu ana le o mana o ai po te tau on fai se swinga le malo ona e woa. Pa le tonu te le tūlanga le iei nei. Ia pe o si la fia fo i tūla fono i iei nei. Ia o le matua wha apolonga ina o tatu o tunu le tūlanga le iei. Ai mai se fo i le tūlanga le o wha masinonga. Wa le ai se tu to tasi o le wha masinonga. Ona o lea la a pulea tu lava ele malo, lea fo i le filifilia o whamasino, ia ma le whaatea eseina o whamasino. O lona winga whaapea e o se tūlanga whaapea, o lona winga e le ami o tonu, e pe masalo mia fo i whai unga whamasinonga. Ona o lae e nono e sai tia lato e le o maua lato saolo tonga, e whai e lato whai unga, ona o lae sai tia i lalo le pule ale malo. Ia o se ia te au, o le peon sila fia o whamasinonga, o le tātou suru whainga muli ia lea. E o te suru whaiai, ona o le maua se tātou tasi, le vāo tangata, o le vāo a inga, ia o le vāo fo i o nuu. Pau lea o le tātou suru whainga o le whamasinonga, a tātou watu le whamasinonga, ai masalo mia le ami o tonu o le unga o le whamasinonga, ia o le ila sesi mea tau te suru iai. E o le tasi le nātu langa te lea, le o te tonua ia o mtua te tau lava na sui le malo ina ia toe ave ese i tua ia tu la fono ia. Ia maisi tu langa whapena, e maisi e wo atu fo i. Nei hoi on sila fia le fo o atu i tu langa o sao a inga. Ia o le o mana o le malo e a fo ia awane i nofo se sao i fafo. Ia ai lo te tudunga o le ia na suli. Pule suli le mea nofo i lato sao. Ai le tauna pule atu le malo. Ea o le stulanga o le fili o pule nuu, ma sui te maitai o le a fili atu lava le malo. O lona winga ia te au wa ia tu i tūlanga na, o tusa lea malfa kominisi. Tasi al pati, pai atu al pati, ia alu tama le va ai le nuu lea. Mea umai, fai atu el pati e fai, ia tauna usita ia. Ia le stulanga whanoa noa na pea e te tūlai mai le fai ngā malo. Mal mafuanga na le na laino o walu lango se te tu fai e mafai ona lato luina le malo masuia le malo mana paule o le vanga fai te lo mafai ona fai al tulanga le o le tau aveino se malo fo ma suia le malo lo ye nei ya mal fa lo lama Faftai a Fauoo. E pianga i ana uma Fauoo le lua vā se sotai ma le taitai o le malo. Ona o te tilo i luanga vā. E tala whea ngai luanga vā i me tau whai numera ma le langa vā o le taitai o le malo. E pe o te tau whanono watu Fauoo o toi ngā tangata iei lau leadership. O le tangata go by the book. I le ta milo lau ioi. A whaila tu lai mai pe ona siringia le vai nau tau vanga fōu. O le asau sila i tu langa tau pe a whapaleina mai fōi oe i le tu malo. Ma lau sila i le vaenga o tau tupe. O iai se fina ngalo e te mawhai ona e ngalue o se minsta o le vaenga tau tupe. Ia,
ta tonu e mtua ma fai le tulanga le tulanga tau tupe e mo i o le me tau situsi masu tusi ia ai fo ile le fo ile a wina me tau economics o le atinai wa tulanga umai a nga umai tonu ole a fo ole to finga le ole minister tupe ma do e ola sa uni la valo tangata e tau aveina le tulanga le pe fa pe ole finangalo le o se fainga malo le atulai mai ia e o iai fo ila ba ia ta ia la pe ona iai e tauna u ia ele tulanga le a fo el minister tupe ole me taua ia fa maoni le fainga ngaruenga ia ai mai se fo ile sa ilia o me mo mai tupe a wale fa tupe ina o wati na e po me mana ambia e fai le fainga malo e se io le tiu te tele lava le o minister tupe ina ia sa ili mai ni tupe e fa tupe ai a nga luenga mana ambia le malo ia ma fa so le tupe me taun fa so ia ia o se tali pupu atu lea ia haftai fo o ia e pe mua ona e tanga i le tumalo pe o ina sa wot fa tanga ina o i tonu le e to fia o rua i le vanga le fast o tamu e mai di tumalo ia fa tai mo le fa sili le ma ne sili le mo fo ile ava no le fa malama to il tu langa le tu se to lua ma o lo ka ftuli mai le tumalo va fonti wa umale fionga ya longo tino longo palinatino a fo ya o tulanga la le ya ona to tasi le sui tauna tau vai la lo le ngo le fast ya o le sa o papea toi lo le mato vai ona tal tonu o longo sa mo atu ile ta mo le stala lo na swafa fai masui o le fast ya le ano papea tu lo le stala longo i la lo le vai nga fai el fast ai le stala o le sui tuto tasi Lono winga a saul pe papalota ole a faalia ai o le sui tuto tasi po le independent ya ai ui le natulanga ai o lava o le sui o le fast a fa Manuia ya o te le tu maua i tulanga le o le independent po le tuto tasi ai wo umona faila o umona o sainia pe pa o te ave ai ma sui o le fast ya fa fa Manuia le fa moi ya tulanga na yai ma tulanga na tauna manino ole afalia tulunga te palota o le independent but tawana sila fia o tatu tu malo o le independent o lava ya le fast fa pe Manuia el palota o longo o lo la afalia o ia o sui el fast tu salava ma o mo sui el fast ya tasi ma o la lo le tulanga fa tu tasi au longo lo wadu ia ole sui el fast ya atonu wa ale mamlama ia toe pai mai faksi pele mamlama po na kilia tu langa le fa mol ya manatu se te mi foi toe sa uno mai le fianga fa atonu ni se foi ofsili o ilo na fina ngalo mo fa mamlama ina mai lo fianga Fauoo ai pe o tūlanga ia e manatu tele iai. O le tapenanga lau fionga a mata mai la mai lo tu malo. Ta ua vaenga e pe ona e fofola mai nei o vaenga e fia whaale leia o lo tu malo. O le ua ono se fulu mono tupu tau sanga talo na tuto tasi le tatu whinga malo. Ai o se tūlanga e maofai foi le whaalongolongo atu. O loo tu mau peo na whaale tonu ia awala e Fai'oa iai le pa ia o le atunuu i le nāvaenga o le atunuu o loo tau a whiwai ia e te nane fo i o le pa ia o le tumalo wa a Fonoti. O le ase mātau walau fionga. E fia ni ta avale o file awala o loo iai nei. Ai a whetau ia ta avale e lua e iai se vaenga e ono lava i au tafa mo e sava vali. Si mai a se fa mani nonga la o fionga le tūlanga le. Ya, haftai o le teimi nei. Ele o iai se popole o sesi i tangata sava vali.
Paual mele pole ia o ta avale. E su e al tangata ia le me sa vali ai. Ai le ise ava noa o tu mo sa vali ai tangata. Sa vali ai tangata i lunga le awala. I le mea lai pe ale ise ta avale. A watu lo sa avale tauna fa ta fa ese. Ai a fitawi ta avale lua i lunga le awala. Ia tiro e fuafua lava le ta avale le lona pa iatu po fea le vaenga ma fai ona o fie ta avale lua. E ona tu le ta avale live titi lo atu e fai no ofi ta avale lua ile. Le tulanga nela o atu ia a fa pe le ofi ini le ofi ta avale se lua lo no winga solo muli le sta avale su ele me fai no ofi tu ele sta avale. Ia fa fai le ona sao ta avale lua. Tulanga na lo ia nei. Ele fai mo fie. Malo, whaftai. O lona winga la o le tali manino ai le maenga. E le ilonga ona le lei awala. A e Fai'oa i ele pa i o le atunu o i le nai tu o le atunu o lo i ai. A o le ua. O savaria se lau tau sanga talo na tuto tasilo tatu o tunu. Ia, o le mesilo ntaua. O le mauatu. O lo i nai le anama tau o lau fionga i ngā luenga tapena mo le lei o le tumalo, whaftai. E pisa i e mau atu nei teimi mawai e le mau atu na sawa i fo i lunga o le Facebook, te le ilo peni mea moni, peni mea le moni, wa le tele au mea le moni e sau lunga o le Facebook. Na umusai na ai le isi fale mai o ua ngalo e te au le fio anga na umusai le fale mai le na i lo tau tumalo. E ese se la fia la fio nga Fauoo o le vanga. A te tila tu le atau le fale. E pese a se fale o se ainga voi le lima poku moe ia le tele o le fale le nanta o le fale mai. Pe ese vanga e ono fa Manuia e la fio nga le vanga pe na utau. Ele aina kere ilo inga se turanga fa pena i se pamtara i lunga sa Facebook. Fa kere ilo inga foi fa malulu atu le vanga ia ono winga e tala se ina fo i ia wai pe ona mo le mau atu o le tele o vanga o i lunga o Facebook ia o mea e fatu e tangata ia ai pe e folding mai ele o mautu ia ele vanga ia fa malulu atu e le ngata o la ofionga al fita fa fonfon fo ele tunu e ta wole ava Fauoo o le ase tūlanga o le ama whangaloa mai o na pō mawai tusa i taimi nei. O toi tū maule le lei, o le winga o lau tala wai le masalumia le ama whangaloa ia. E numera tasi le sua o le ama whangaloa. Ai o le winga o lau tala, o toi malosi o nā tīnai. Aftai, o le tūlanga na wo vai atu ia, iwa tau wale to anga tele tangata tole apa. O le ale mafuanga. O tele mautinoa po le ale mafuanga po le mea wa tau fiu le ele. Wa lona winga te tau na tilo inisi vaanga o inisi ele fa pela sanga faya ya tonga awa ele atas tau na rotate. Vai lupea le saunoanga. Fa mata ono le lea i oni market. O le ase finanga rola o fionga tūlanga. Pastai. Ta tonu lai lava ele o lava le sapalai o le awa le taimi nei sa moa ia. Tua rumia lava o le awa i sa moa. Mai ele o lava na sapalai mai el mato nuu le awa mana o mia ele fonga tau mafa o le atunu. Taimi nei ulo uloa so se tau awa se fa fai. Ele mafaina fa pe tau fiu su se fa tau wa. E maua lava tangata fa tau. Lona winga ele o lava le a fo ile nga ele o lava le awa nga o sia mai I whangaloa. Al matua tele o le potential o le lei o le awa ona o le lei o le sua. Mai mana lai fo I mana mia I fafo le awa o lo fa pe ona export atu I fafo. Ia o tasi na me fai ona pa popo ia ile tupe maua le tumalo. Ia o se tali atu le mafalo lava. O lona winga la o le vainga la tamai ua taule ngalue ina taule ngalulu tangata. O se tali na le aona tātou wa ai ia I le temile nei whaftai.
O mataanga, e pe ona la vea mai I lau saunuanga, o vaenga e ao na whaaleleia. O la muria ia o atu se manatu I awala e pe ona e saunua ia I fieta pena awale maungo whau. Ai ta amata mai mataanga la iua fato. O le ase vaenga le ta se va ainga ia le temile nei le ti e ngā moso malana tano avale nae o pe iru mawhali. O toe iai ni lia fo ia pe ona iai taimi o mawai. Wai pe o le siale nā vaenga sa manino I le mātau a tūrisi. E pe pala ai nei tūrisi o atu I le mātaanga lea. E se amai ala sau noanga. O toi eini nai wha alia I taimi e asi e tuale toi ina I lona ti engale nā malana tano apa. Ia, male whaararo whaaftai bori whaafsiri. Ia, o te tau tino atua male whaamaoni. O te le ioa uiuta I le tula, I uta I le vau matua I wa fato. Te vānalo uso sa ia tau mawhai e le whaasao peona iai nei, le whaasao le mo o le Manuia. O le nāua ia whale ma le awala e alua I lunga I le whaasao ino o le Manuia. A te iloa, o lai iai tūlanga tau tala tu o le atunu I uta I wa fato. E mawhai ona toe baba a iai pe mawhai ona iai ni awala e mata iai tangata o le tatu atunu. Malo, A te iloa e mawhai ana wha mautei o te reki tala noa le lei I nisi o le Fai'oa nga wa fato le tūlanga lea tali tonu o lai iai. Mai lai I mātaanga ia ma no fuanga o moso. I loutou I tu malo e pe ona uta ua le ti engale nā o moso I ua fato o wa le ti engale nā. E le iuta I le vao o le alu tai le toltolo. Le nā iei ma le tānua awa e ufi le leie le matawhanga. Ai a o la ina whaonga. Ona eli lea e iei ale a inga tūpito a o le Fai'oanga e pe o le lātou matawhaioi lea. Ia, o le mea moni lava. E ui aina lualuangia matala o le vavau I mea whaai la mutu. Ai pe o I nā tātou te vaai e male manino I le matau tia o le alofa o le atua. Ma le siti le eso le anga a whaila I eise taimi e mawaise awa noa e te asiase. E te vai atua o le matawhanga atua. Ai sa wala tangata o le ainga tusi le lima ma eli le unoni. Ona peile e tupu. E pia o komiki le kupu o le papa o le tānoa. Ona puna le o le awa I tutonu. Na utu aila o whangu awa. O le matua I peia o le awa le ola I uta I le vau. Matau whaafonga maini o fatu le tūlanga lea. E makaukia le makaanga lea. Ai pau alona whae te tenga. Leanga e ole so ona ulava vale ai nisi wai la veve ai le titi. E whasi mau alunga o le me pisi no foa. E foa I le papa. A o le whaalave lave foila. A tu ua e ta whaonga ma se mai moanga I nā ai le tape nā le leile tā noa e toi ufiufi le lei. E laki ai sao I ukai ki munga malolonga o le toltolo. O le silana vaenga pe o le wo ofisilingi ai po o toi iai o mai nei aso e fua I taimi fo ina a matuai malo fo I tūrisi o le tatu atunu I nā tūlanga. O le whaasao le te tā ua. O le a se malosi o iai le pa io a Fai'oanga te tasi o le tu malo I le ngau si ina o mea tau lima le tatu atunu. Tā noa o to'o ia le ngatai le nā o le lau palu awa ia maumeke ia whatase manisi mea tau o toi feeling a e pe o nei I temi umapai. A o le a fo se a wana whaile tapu o loutou I tu malo. E whaasa ai se isi lava tangata Samoa o na toi tāle la au o le filele I tutonu o le vau matua o whangaroa I le vau Fonoti. Se e mai a sau unanga le tūranga le. Pastai, o le tāleni o le vane ina o mea tau rima mai la au o tele la o le leila val teimi nei whano. Pau le whale tonu la e. Wa amatan tau le ingi la ap. Le wa amatan a suela au maisi tu malo. Ia o nena mana o mia I tele le toe tuto le la au ina ia awane I
ia lona winga to nei la salo po fatu ale le si 5,000 pe ya wa ele se ele tau ele ni la au foi nei fa pe ba vena ia ona mo ni o ngala o le fasile ile nganga fa alo Fauoo o le ase vaenga e tuto le lau o le tamai la au e tutoni ona Fatu po o le la o le ifilile se mai asa ngai ma le fa alo lava o te le lo ina po le ale vaenga o le la au nel na tau ona mara mi ai se ni tangata ma wa le poto fa pitoa e sila tulanga le po le ale me tuto le la au po se o ngala au po ni fua ia na al meta waia to ina to tupu ni la au mo le lumana o le ase fina ngalo lau fionga ini por kalame e fa au ai le sila fia le a tangata fa o le tumalo pe o fa au le sila fia i le vaneino fa tangata o tanoa ma to e ngata i le au matutua po mo fa sa fu le tupulanga talavou o le ase se lumana i o le vaenga lea e fa wina ona a wina le vaenga ia mo le fa fsiri o le taimi nei o lo fa solo la ve tupulanga o la e fa inga venga fa tasiale au matutua ma le tupulanga le o e ta mai la au ma vane la o la fa solo i fo le tupulanga ia le pulanga la i taimi nei le vane inga o la e lo la il matoan u le fa tu el tulanga le te lo mautino ai si no i le ba fonti a mato tai sa wano masale tele o lo le ya le tulanga le tai no o meta udima mai la ma o lo pa inga luenga fatasia le matua ma le au matupulanga e na mana ye taimi nei malo faftai e inisiati na o fatoanga e ese mai nei lo le ata mai lea ma le o lo to fioanga le ngata le ama a o le la au e vane ai me taulima ma e me se e inisiati na o lo li liu ia le fioanga foi po le tumalo po ni maumanga tonga koko tulang fa pena o le ase faftai o le tulanga la ia matou la vai sa tele maumanga tele tonga fai ia makoko sa le ia vai taimi sa taimi o la kiti ma sa o ia tuai no sa tele uma ia tulanga al koko sa la u sa fa tau mai matu koko ina ia pia tele koko e ka ia awa mo va ia wa o le lopo le tulanga la ia o tau le mo se koko o le meu le toyola o le muso tangata e o tuto ia o manga foi wale tele foi ni manga a fa ia tu ia fa mai o e a foi ai po ama manga ia ai ola le ia manga al tulanga na fa pe o po ala ki ai manga ia mena o tau muso e foi so na fa ia ni manga tele na manga la ITF e fa mo le fonta mafa ia fa pena foi mafai o lo fa ia lava si singa ai foi ia tau le ai masina tulanga le o le ase se sila la o fionga i lo tumalo o iai so lanto lango mo le tom finga la o fionga ai me se lava ia le vaenga fa o fire fast o fe o le lifa iai lo lanto tel tonua o le sui o le finga malo po o lo lango pe le finga malo e pe na iai le temumba ia mo le fafsili o tangata uma wa matou Fai'oa ia o mutua mana na o ai sui le fainga malo ata uma matou Fai'oa mai si fo o te whaalonglongo ia po lai tala no ala to o te le tala no ia ala to le tala no mana o sui le malo o le tulanga la nai lo va ia o to tele la vol matou tu malo o mana o sui le fainga malo le ia nei ono polenga nai ile le alwal lumanai e lo ana fa pe sui le tai o le malo la ia nei ia atonu e sui ile manatu tanga tel tulanga le ai ono tai ia le la to e ve foi tai o le HRPP le lumanai ia o te lo se
tūlanga nā lai whaupole nei tangata. O le tūmalo. O le mātau atu Fauoo, i le tūlangana o lo finangalo. E pi o le lilifa i le tūpā o ali. Mā lātou ngā luenga whatino. O le se finangalo la o fionga i ni ati na e ono ngā lue ina fo i le tūpā o tina. Ai meise tupulanga talavou o tamaitai. Ina ia iaini a lātou ati na e po ni a oa onga, ini tūlanga e ono. Fisosoani e fo i pe a whai o taule aini, taule aise vau matua, taule ngā lue ina le awa sa wha moe moe i aima, maua aise le nia a le vau Fonoti teimo mamai. O le aise sila lau fionga le tūlanga lea. Ia, o le tūlanga leo te mana awa e mai e nuua ia tūlanga mana o mia mō lātou. Lātou tauna sili atu lātou sila fia. Au te iloa lai e mawhaina whaawau pele mele o le langa ino i e tonga. O whalalau papa, o whalaliri. Tūlanga whapena, wa lai mana o mia e mo i ele o leo tele na whaonga ia mo meo whalasaina e tangata le taimi neo na whape whaingofie. Ia alo mana o mia pe lava isi a inga ia whalaliri ma whalapapa. Ia ai mai se ai i tonga. Lai mau alava ia lau fala ma paongo inu ui. Itu e whai ai tūlanga ia. Ia e o ngā fo i e whaawau e. E a fo i e a ia. Ia tamaita i talabou. E ala mai lau i au mātua. Ia ke iloa na o si tūlanga le nā i le taimi nei. A ke iloa ia i fo i meo me tau lima me whai o na whai i tamaitai. Ia male me tau turisi, tūlanga tau turisi e le rei e fo te maita e tūlanga le alau te wa aia e le au matamata po le au mai moa mai o atu e ta whao atu. Mai ona whai fo ini whale tali malo i le tu malo. E ma whai no no fo i turisi mo se le na ngata i le te po taitasi ia po le vai aso atoa. Wai ma nei e tere tuai a mātou e le aise pisa o ta avale ma mea whapena e ma nei e le ya fo ile file mu ona na alpa ola vole o ngal vole sami ti falongo ina ia auta ia bai o le maunga ato e tu sai tua fale maunga e ma fale le sami tūlanga la na e ma na ia walu nei tua le matonu ia so ia tati al watu ata alu ta no ai lunga le matu fale tele fia lui fo ile ila lo le ai ma na ia le tu ese mai il tunga bau. Ia te iloan mea na e whare tūrisi. Ia tele tonga abao ma tolo e ma whai o na whai e ni whare tūrisi e nofo ese ai ala to e le aise ai ato le nuu iai. Le tasi tūlanga mana ia na il matu tūmaro. E tele o ngā ele o la ele o iai ni tangata. E ma whai na tu ese ai ala to e le peo telo isi whale tali malo le e taimi nei e. E le nofo whaatasi ama tangata o le nuu. A ola i amato e tele ia peis mo tolo malalo i peis e mawhai ana whai e in whale tali malo ia te iloa ni whale tali malo e tauna alumia tele ia mo tangata mai whafo ia ma tangata fo il tato atunu ua tele fo il tato atunu e fia ta whao fo i pei fo i tūrisi mai whafo Malo, o le ase sau nuanga ni ngā tai whale o lo tōwhianga o le isi lea o ngā sami ta mau a inga e pe o nei ai teimeu mamai. O to iei ni tau taile lei o le tumaro. Ai mise o ni ati na e la langa mai ai i vaenga ia. O te loa wale o toi tusa le lei o tau tai e teimi nei ma tau tai na ia yaso ia. Ia. Au te loa ele whaapea le mawhai o na toi wha le lei al tūranga le me tau whaangota, wa sa whaamoe tasi le nā la tupe da whaamoe el te lo ainga. Olo iei lava ainga le taimine olo whaamoe lava i tūranga le ngā tai whale. Ia ma mo meo whi ngota. Ma te loa e mawhai na toi whaaorolo ina pia whaape iei ni por kalame le malo e encourage ai le a fo il mele o whaasao i tai ina ia whaaleleia amu ina i te le ia ma le tūlanga la le i te elefanga i le vai, o le whale tonu te lena le i nei o le vai lea mai le whale ele tise i te elefanga. O loa whai nei le ngā tai whale. Tasi le tūlanga la taunu whale leia.
ai sa o le te le nga tai fa le matou tu malo e te le ia le afo ia mai si tu langa fa pena fa yo na fa mo e tu malo mo le lato o la Manuia Ia, whawhtai Fauoo o Turepa. ia O le au turuina pia lou anga waa. Io e malou tamau a inga wha le mawhauwhau I mea tau whainu mera au whawhongfonga mai tatou tu malo. Le asau tangtanga I whainu mera I le aita lafu o tatou atu nuu. Na o whaanongolongo o e whaamatala I se tasi o polkalame. Ma nei e toi anga I o le ase tūlanga o I le aita lafu o tatou atu nuu. ia whawhitai tu sa o le whainu mera muli ana u whalongo ia I le pei o le launga le awhiunga le minista o tupeta lua nei e tasi tesi ma le lua piliona tasi tesi ma lua piliona po le afe lua se lau miliona tā la lona winga atu I le aita lafu mo tangata e toa tasi ia afua le tato au whainga o le tato tangata le termine o salua o le lua se lau wafe le au whai o tangata umai tauria I ma pepe ma tangata matutua lona winga e ono afe le aita alafu o le tangata e toa tasi a whapea nei la e uma le whai le wafu le I vaiusu le optari tonu a o le piliona lava pea la titi le tau ia lona winga wasi tia loa I le lua tesi ma le lua piliona ia atonu mai manisi ati na e whaapopo atu iai lona winga pe umai fo lava le afo I lesi 5 tausanga o le tolu piliona le aitalafu ia olo le tolu piliona e lua se lau afe le au whai o tatu tangata ia lona winga tilo le 15 afe le tangata e toa tasi tau ave le tangata e toa tasi ia o fia I ma pepe ma tangata matutua a le toa tele o tatu tangata e le whainga luenga e le toa tele tangata whainga luenga te masalo pe na o se 10% o tangata o le au uma o le atu e pe na o se 20 afe tangata whainga luenga mai le lua se lau afe le o winga e o le mtua tinga ina lava o tangata whainga luenga I le atongia ne e ta lafu ne moni lava a wha asafua I le whai a toa tatu tangata lona winga whaina o 15 afe ai ta lafu I te tongia tangata e toa tasi Haftai, mera o te fia I tūturi loa loa ngā wa ai whainu mera a whafonga ri tū malo io e te tau fui una fua I ai li la tō palota ma nei alo vai ina o tangata nuu ma le ma le whainu mera e amor tangata tō tasi au fieri tō ina se I tau le pepe a whaila la whatau nuu vai usu on tiro le tfuma 5 afe ar tangata tō tasi a whaila to se furu tangata o le ainga e fia la le tupe la whawhailua. O lona winga se lau 5 furu afe ale ainga. Ia, Ta to se furu tangata o le ainga se lau 5 furu afe a mo le ainga tasi. Wa le whaina, te do le whaina te leo ainga ta se furu pe average. Se furu le to se furu tangata o le ainga. Te sira fia fo I Fauoo o population ne te au maia na o Samoa. E leo ta uaile si wa o tele o population Samoa I fafo. A o to tele foi la tatu tangata I Samoa. E le nga fatia la le to nga no foi numero le. O lo winga e mo e to e fafa fo I matoni I fafo. Wa e mai e vala au mai io ia I matou e tau fai atu Suasua ni pe fai o le fainga lea I foi numero wa vaina. Matango fie tele. Le ana sau tua lalo I le atu nuu ma aita lafu I e whea ngai ma tatu malo I te minei. Ia, o le tūlanga tā wā tauna I ewa tauna tāu whiofi o tatu aita lafu. Ia, o le tūlanga la tauna sila iai. O le whainga o ploketi e ao ngā mo le tatu atu nuu, ma le lei mo le tatu atu nuu. Au nisi ploketi foi nei mo meo miti. E tang fata ti se mea miti pe o malai vale le I ti avea
o le malai vale na o le miti fatua talo e fatua whaonga le si se lau tau sanga pe a wha pe e whaonga ai longa lava e whaonga ina malai vale le i tia pea na o ngoto ai le se fulu valu pe lua se fulu miliona ia e wha pe ngā fo i male wafu le i satitoa e lopo o tolu se fulu miliona o ngoto ai na ia tua ngā polo keti ngā lai e whaia male le mo mea na tau polo keti mo meo miti e tau so el palmia o me o vision o le io o le vai mamau ia ele a ngal me le vai mamau le si lua se lau tau sanga ai tau tatu vai le si lima tau sanga ai pe ila tu langa tau na fu le polo ke ti le tau na so na faia ma pe fo le tau no fo le tele fale a onga ia na fai me alo fo mai saina e fale a onga ta i 5 miliona na luai e fale a onga le fale vao o si umu ma se meo sa vai tele a fale a onga na sa fai tu malo o minista o kapeneta ia ma o le lima o na fale a onga lai na tau fai meo me alofa mai saina au tali tonu ele ni me alofa fale a onga na lai mo meo ai tala lai mai fa ai tala ele mai fa me alofa ia a 5 miliona au fale a onga ne o fale a onga tulanga lua o tele fale a onga tulanga lua lai te mi ta na ta i se lau to se lau wafe a le fai si fale a onga ta i 5 miliona eu to nga polo ketina matua le fitau ia le fai nga ko nga polo keti fa pena ia te a o le matua so na fai polo keti so na fai a te ia ke loe mawale pe lata se fulu ia e fale a onga fa pena na fai meio tupe so ani mai saina a fa pela se fulu fale a onga e 5 miliona lo nga e 5 se fulu miliona na alua i nei fale a onga se fulu ia mo meo primary school le ni a onga maulunga le ni kolisi ia a mo ai foi fale a onga nei e le tai na alua se 5 miliona nei fale a onga te lo a te le se tupe na alua pena se 5 se la wafe a sabe tau e 5 miliona ia na se fa puatu fa pena ala tiro na ye am tua tele o fa tau na po fa tau tala o le fa ngaina o le el malo tupe i ngei polo ke ti le tau na faia ya peo sa o pam talanga le nei taimi ma lo fa tain to e lua na ya ofesilia fa mole fa o le sa ofesili le fionga feipule ya olo fterenga ya olo ona ia fa Manuia maila ia leo le meo le tutu o saina malau papa fo i e vote mo le heita pipi e vote a ua ne i suia le malo o le tutu o saina malau papa ia ma le nau ia tu mau le heita pipi o se fai totoa lea mo saina mo le tatou atunuu o le asa u tira fia le vai ia Paftai ia te loa na wa a fa popo le tua saina na ma tupe na le fa pe le no ta wa na fai fala o ia tai 5 miliona fala o ia a fa popo na ma le tu na lo no winga ma ti noa ina ia ole awala na le la arboita to lumana i pe to tu mai le HRPP lo no winga la i lalo ta to lalo le fa inga saina la tiro na yai ia mana ia faaftai o lau fionga Fauoo o tangata o foi numera te le ase taimi o a foi o fetaria i le fionga le palemia mala auli le upu le deficit fa matala e la auli lona fa winga ina le upu deficit o le wangau le malo ai te i isi upun pela manero fesilia tu ati o e te mala my terms ia na fa nga el par mi se mai na so fa mani no ngalvanga le ia faftai o le deficit ala ko o le upu pala ia ele se psa mo e ka o le deficit ia a fa sa mo e la o fa sa bo i no deficit o le tupe ele o lava i tupe mana mia man na ia o tupe ele o lava i tupe mana amia o lona winga fai lai mana amia le malo le se lau miliona e fai ai e fa tupe nga luenga ai na o le iva se fulu miliona lai ai o lona winga la o le tupe mana amia
10 miliona o lona winga la o le deficit na o le tupe mana o mia ele o lava tupe ele o lava i tupe mana o mia la u fa sa mo sa wa na le u deficit ya po le ngau fo i pa tu sesi tu langa la tamai wa o deficit fo i a sau tupe mawa wa a sau e tupe mawa ai tele atu tupe alu i tupe mawa o le senga o le senga ka o deficit il fa palangi mani lona winga o tupe ngau no winga na sa ora fina o laudi sa o le ia fina o ala uli na u fa lo no ile fina o le pale mia o deficit ya la ta mai e pale mia ala sila fia e pale mia le se fa sa mo ta o deficit ya wa mo so ta o le upu ngau wa la o fa sa mo na o le upu deficit o le ngau te si dia tu ali si o matu nu u ta le fanga o le asa u fuafuanga e fai i le fea ngai o ta le fanga ma le manongi le sau rungo le o e te iaisi na ngā ruenga la vea i pe a fai au le atu i mai lau tō wanga wha o fai i se fai ngai fai i me fu le ia fulilo ma le vaile tawhi furalo pe ua ngā epu ai ia le sami i lalo le taele o le sami ma sau o le manongi ma nawa ina e ta le whanga le asau fufunga i vanga le pamunmon lau sinmun muri ia o le mea mautinoa e tauna fai se fo i ele manongi lea ia ele aiso o poto e tūlanga lea ele mea tauna fai e tuenga fo tauna fai a le pe ona uta o mua wa ia ele li poti o umana fai ele vaenga lea o sio manga le vaenga independent lea o le ia o sio manga le ia ngalo e tau le ino a wo umana ele li poti mo le fa fo i ele fa fitau li le ta ele fanga Lo winga la tauna to tiro li poti na pole ase fautuanga o mai ai fa fo ia ile tulanga le ole fa le tonu le manongi mai le ole sami pe atu le vai pala le mai lunga ia fulilo al tulanga sa o ia tauna fai se vai fo tulanga le anga le tulanga la ta tie te mil nei pa o leva fo ile wa na fai pro ketile na umal pro ketile la tfainga luenga le IPC o vai tu pe le IPC le te mil na le la afa pena o ese le iba lua yo lo no winga wa tolu se fulu o dos fulu balu tau sanga taluna ya dos fulu balu tau sanga taluna ona yai pro ona umal pro ketile ale le fai ase vai for tu langa le aftai aftai fa wo ele manatu wa tatu la lata fo isi uyol tatu maftanga ono le wa a tole le tanto i tula ia e tele le fietala noa ele i uma fo i vaenga e ono a matua ini fesili e fie mafuta umi fo i malau fionga ia peta yane ia olo o iai fo i le isi malo olo o oli mai tua pe a mai ana tanto felo ingale nei e fataltan noina ele nei po ai ele manatu ia o le whaafonga mai le whionga le whaatonu e whaatautaia ia le nei au nanga ai ele manatu e tauna toi so pea na tātou matalalanga i ona whaamau le iai lea i se taime mai ale le iai ma tā upo e pe ona tuina mai tātou tala noa iai o le wha iai e iai ni fesile pe ona au whai tā ua le taime umawai pe tolu ni fani o fesili e ono fesili ngia ila wa fionga le temina e ngalue le Polinisia ia o vaenga umana o mea na tutupu ana nafi e ta ia lai le lumanai nei tai au ma le lumanai e fua ia ile ala fua ile tatu savalinga ile temi o ele i o mai o vaenga umana e au na ia ai peta iani ia ona ole pu o le tatu taimi e fua inisi fo i o fataltanuanga o lo oli mai le la wa faisite ala tete o le tula talo ona o tatu mafuta ia ai ole a so ta e tupea malawa fionga i se isi taimi tatu te toe fa awa wina ai le tatu taluanga pe a fai e maua pe a vanoa mai lawa fionga ai vatuia le vanoa muli le nei
mai sau noanga ia pe te fia pai I lo tu malo ia te nane fo sau fau tuanga I le atunu ia I tūlanga ia pe ona tā ua le tātou taltan noanga le nei fiafi ia wae lango ina e lau fionga le finangalo lea a misi lo maltemi le nei ia lono winga ia ua tai e saina I tātou ia ai mai sau nanga muli ia ona tātou tau mamai ai lea Fauoo malanga whaaroalo ia whaftai la whaftai ia ta tonu o le tūlanga tā ua e fia wha umatua isa o pamatalanga. Ia o le tūlanga le tātou pālo te le masina fau. So I wa aperila. Ia o nei tūlao te warwasia o le whau le tātou tū malo. Ina ia alofangia le tātou pālota. O nei e uina to a lua maa ua o lo au fituri mai le fast. Ai to tolu ia sui o le HRPP. Ia aina le tasi lava le tangata o mātou e whai e il tau e tisi. Ia, nau tau tantonu tau sila fia uma le tele o le mātou navatau a le Fatu tua le atua sa mo o tasi. Ma o nā whauro tu sila fia le tūlanga o lo I ele tātou atu nuu. Le tūlanga o lo o revesi e nei tūlanga whai o mālo. Ai mai se lava le lumanai pe a koe tūlai mai le whai ngā mālo o lo I nei. Ia o leo te valorsia le whai lau. Auto pule ina ia lofangia le fa moe ina ia fa peo no Manuia le tato fainga palota palvalusia ia o fa iso to finangalo ina ia o to palota mo lo tangata ina ia mawais tato sui tono le fainga malo wai o le ala vai te le lo matu tanto nunga e sui al fainga malo le tau sanga fo ele whainga pālota lo lumana I nei. Ai ole tūlanga wha le tonu e ai pēr wha pēr e tūla I mai le whainga māloa le fast. Ai le eise sui o le wa o Fonoti I le whainga māloa le fast. On mea nai tā ua I lava le tau sangatu le tātua tunu. A wha pēr lava o le ale tūlanga I ni mea alofa o lo wha pēr no tō mawatu mai isi sui. Mai sui o le HRPP ia e le aise a whaina e talia ai ia mea alofa. Ai o le whainga o lau e tisi ia alofa ngia le lumanai o le tātou tū malo ia ma le tātou atunu watoa. Ma wā se lumanai Manuia. Wā talitonu e le Manuia le tātou atunu ma le tātou tū malo. Ia whapea tū lai mai le whainga malo o iai nei. Ia o sa o whamatalanga le ma le whaaloro lava e le nei tū la. Atau na tu mau se taimi lumanai ta tu Fai'oa ai mal falo lava ia malo fa aftai o le ua tanoa foi la o fionga Fauoo e tu sai o te mitau mawai o le tātou maaftanga foi le nei po ma le tātou wheloinga ia o iaile manatu ia o le tele lava o vaenga e pe o na fesiringi ai ia o le ua uma o na pai iai la o fionga e le ngata o vaenga o le ata mai ma le mea alofa le tua o loa ina ai lau o fionga ia e fua iai ni ati nae mo le wha le leia o fio anga te tasi o soi tumalo ia pe a whai e tō le pule a le wa o Fonoti ia ai tū lai mai lau o fionga vea mo la tu sui mo le nuu le malai fono o lo tātu o tunu mo le toile anga whaaftai ia ona o le nefei loa inga tāua ia te nane foi o lo finangalo e pe ona ua lau saa mai nei le tō wha foi ia o lo te pena i lau o fionga mo le lumana e te fia au na matautua I lo tū malo e lenga te leo sa moa ia ai pea ona matu se vai vainga le teimi o mawai ia ona iai nai vaenga e le I mahe ale lei o le tātou tanuanga ona ua le tātou teimi ia e tātou mamoli atuia I le atua o tātou manaonga ia ma se finangalo ina ia mai se sita o le lumanai ia tātou te toi mafuta ma wha mai ai ia maenga ia e mol teminei anga le leile atua le soifua o lau fionga ia e toi nane foi ina ia maua pea le mawhanawhana ma le lotutele ia e fina wai ia mo le maenga e pe on ta oto ai le tō wha ina ia Jesus winga o le tātou whainga malo mo se le leinga o le tātou tunu malabe ia sa moa mai puapua ngā
e o le a ono ali ali mai le lumanai. Ia ai, mo le nei a fiafi, ia mo pea le tamau ainga i la le mafofau o le anganga, ia ma ia manuia i la le tino, ia awa le whianga i matiu te mawhaiva e pe ona e au nai. Ia ma ia whaasoi fuia le nei a fiafi, ia manuia tele fo fuanga o lo ara whaiva i lau whianga, soi fuia. Maroa whaftai. Ia. Soifua Fauoo. Whaftai la ma soifua tu lepa ma pe foi la usunga o ngaro a tia ulo swafa. Ia. Ia, soi fuia. Ia, walei soifua ta te Fai'oa. Lei. Ia. O le ua luas ful mar fitu minute o te ainele tu la iwa. Ia o le a vai foi o le tato maftanga. Ia ele nei po. Ia a vatu se pese le amo o le au fia sau noa ma sa. Smart fafo. Suasua,
whawhiwhianga le nā le whitalainga ia sangala, whae te manu. Ia o se tasi fo i o whātunga Fauoo. Vi inga lama a wā whaiwa o le wāenga whau whai o le whātutua i le tua sa mo o tasi. Ia o lo lātu tā pena ina i le nei vai tau a wā le wha moe moe i le whainga pālota le atunu o ia masalo peto e se fulu mona tupuni na ia so ona tino mai lea o le wha moe moe. Ape lila iwa whenga ia i le atunu o malan whainga pālota tele sa ilia ai ia se whainga malo Fauoo e taita ia le sā o le atunu o ia mō le isi lima tausanga o lomana ia nei. Tūlai mani tātou teimi tau luas fulu mani walu minute o na tā leo le tūlai se fulu. Ia o leua longo maua fo i lau tau whaafonga anga. Ia le tasi le nao tātou mālo whaarongia fofoina mo le nipo. E pe ona iai le Fai'oa inga ma le whaatalitanoanga ma le whionga ia Fauoo o Fatu, Tielu. Ia o se tasi fo i o whaipule whaorioli. Ia o lo o tau mawhai ina ia maua le awanua o le no fo le tu malo whapalota o le vaa o Fonoti. O le nāla ua mai atu. Ia ai o lo o le oli mai le isi e tātou malo whaarolongia fo o le nia fiafi e tau walunga iai. Ia tūlanga e pe ona iei whaatalitanoanga fo i ma te mali o le atunu. Ia le whionga ia tapuloa ma lele Paulo King Fai'oa. Pe tāle tūlai se fulu. Ia o le tātou malo muli le nā e fia whaatalitanoina i le nipo. Ia o le sunga ia King Fai'oa pe on sila fiai i lona suafa eva le nā. Ia po lona suafa o lo o whiangai ai ia ma le whaalia mai fo i ma le saai na mai o lona fina ngalo e tusa ai ma tōtu ngā o lo whiangai. A ma tā upula le a whaatalitanoa ma le whionga e tapuloa po le sunga ia King Fai'oa. Ia se i o tātou toi se i o tō whaafafonga o mātou toi whaalongolongo. E po ani vaenga o lo toi la langa i lona fina ngalo e tusa ai o lana lui ia na ave i le fo i sātou lai mai le tofi pale mia o lo tātou atunu ia i le 5 tausanga ua whata ape atu nei. Ia wa me Manuia ia o le te inga i tūla whono whaavaia o le tātou atunu malana Constituency o lo ia i po lona whaavai. E wan se whata ape i lo le palemene. E le to iei so tofi o lo iei. Pesa e to tonu i o e le ai ono le tātou atunu ai pi whaalangi pea. A le me Manuia o le te inga o le mālo sa moa tūto tasi le temile nei ua tau ave uma e lana susunga i le ao ma malu o le tātou mālo. Pa tasi ai la ia ma ni tō tino foi o whaaululunga o le mālo o lo avea ma ofisa sinia ia e whaatino ina ia polo inga foi ma tūlanga e tapa iai le o lo te o le tūlanga le nā o le whainga ma o le whata o tonga o le mālo tō tasi o le tātou atunu. E umaloa mua ua whata ape le palemene e le to iese whaipule e le to iese minista e o se palemia ua le ai. Tasi le ta inga le mālo o lo ia il te mile nei ua na o le awhionga i le au mamalu o le mālo o le whaavai le nā o le tātou tu. E au whaona lau sila fia le nā vai. Ma le sanga whaalangi pea o le palemia o le koe isi palemia sa mōr kemi nangi. Leo to iei ni whaipule. Ia ona o le tātou anga nuu lava ma le tātou wāwhe tau sia i ma le wānu nofo. E pi e tau langi pea whapena. Ai a tō wala i le whaatau tonga o mālo whaatam kalasi. No mō parimia. Mo leo koe isi parimia sa mōr kemi nangi. Mo leo koe isi mingska. Mo leo to iei whaipule. Ta o tonga saone nā o le whaabai. Tasi ia le whaatau tainga. Ia ma le whaafitinga o le anga i le ua whaatau taia. Ia ona o le tūlanga e pi o le whaangai o ina o ngā luenga. E ala e ona tā ua o le tai o le atunu o le palimia. Ale ai o le me Manuia o le tamā o le atunu o le ao le malo. Ia
awa a whaatūlanga tofi o le whainga malo o Samoa. Ia, maki ki e runga lea o le malo. O whea la ni whaatūlanga ngana o mata Fai'oi. E maki ki o le numera tasi le lunga o lea o le malo. Ai ka ule lalo mai o lea o le malo o le kamao lea kungu. E whaavana barea ia manatu. Maani o le whaafonga anga lea tunu. Ia kia ula ia. O koe ka ua o skamao sea kungu. Ia ka maa o le whaka apere e whai meleanga i lea tunu. Ma whai mea inu sia e tau leanga ina i lea tunu i le waa i whafoma maa. Manatu ai le interviewunga o lana susunga i le ono 10 minuti a Australia. I le whaalamala fo i le na tupu. Seuru ngali i na watu celebrate la whai poiponga whai la honeymoon o la filfilia sa moa e honeymoon i ai. Atu le no nofo i se wharitan malo fia le ngali i le sio manga o le lanu lau ava. Na la filfilia i le wharitan malo i uta e whea ngai ma mea ia ma mai o la loto. Ai o sfa ia le pangotana sola mai le wharipuipui. Whai mai le talia le tamalo le sa abia ma tatou parimia. Wrong place in the wrong time. Okai. Soka maasiasi. Ina tulang. Ia. Ai a tupu ro sina mea, sina pefia, tapa mai a Australia ni ala tof soswani. Ia. Ka ilo e sofina ngalo. Pe a whai e te langolango. Le se tangata sa whaaluma ina lo tātou tunu. E le ngata o tātou lava tangata. A o le waha i whafo. Io e. Ia, o ako fo ila kuskala. So o ngā whaisi se sui mai peltania. Alu e whai mea alu ako. Au ke whisiri mai fwoi mea. E se vai. Tali whaata mai titi. E whawheloa e atu i pa i olo tātou tunu. E fo i umawhai o na whaatasi mai. Ma ta wina fo i o whaata ma whalitua ea whaata mali i seu. O loo mafuta mai whaatalo whaatua i langang whaaloalo le whalitua. Sunga le li awa o tālo whalama. Ma lolo soi fo Manuia. Ia Manuia le ni a fiafi. Lo whatele atu e te o le whalitua e tena ne fo o sunga le li awa. Whape fo na whaatalo whaatu se tasi fo pa anga maasani. Le nei o nanga mafuta mai se wa o leilo po ngā whiasa o Australia ke ngofoi ana. Perth, Melbourne, Sydney. Ia, o whio anga umana. Tālo whaana, mārol soi fo Manuia. Whaaftai lea tua le nai maa ulunga lea o inon maasina. Tātou whelua e fo ina ni a fiafi. Ia, o le nā lama e tō mau le maa losi, o le tino, o le maa Fauoo. Ia, mai le o a whaina i le COVID-19. Whaaftai le whaatasi mai. Ia, manisi lama o le au mafuta. Ia, o le maa ua o tō suafa. Me le nei taimi. Ia, e whaaftai tele lama i lo tō whaatasi mai. Ia, o alo le si ufonga na tae Fauoo. E tau tua o tau. Lo tō pa ia. E o ilunga le Facebook Live. Toa ai mai la tau o le YouTube. Ia, whaaftai tele lama i lo tō whaatasi mai. Whaapea mai ana. So e foina. E ese lo ule fia. E whaalangi le kamaloa lea. O le tamā o le atunu. I le eistangata e le isona tamā. O i o le tai o le atunu. Una te whaasanga tonu ina mea. Mamata upu sa wha le tonu. O lau tau o le kāvingi e la kongo. I o le tamā o le atunu. O le head of state. I o tau ao na manino le leimea na. Ia le whaalangi la. Ia o le kamā. E whaapesi tamā. E ka umaile ka upua i sana whanau. Ia, whai ia le whai ungo tala fo ia le au tala vouma, whai a koe foi. E kau i marisi usi unga o le whai a koe foi. Maane le whaafonga. Ti le sa maka talofa. Ma lol soi fo Manuia. Ia, o le whapea mai au ke lango ina sunga ia tuila epa. Whaafitai. O ania e lango. Ia,
a ua umana vānea whaafonga anga Samoa. E leo se upua, se ufonga le tai au fomu so ufuina lau tau. O upuna la lau e tula epa. A whapela e te langolango ina ali i se i koe kuangia ila lopo ili sua fo seu teile, tile sa. Whapela te langolango ina, ia, longa winga. Ia lena la lau e tula epa ia Samoa o pe ongi mangu, ongi a mio whaapua, a mio whaamaile. Ai whai me e leo tala no in tangata o le tala no i a mio. A o a mio lai. O a mio ai nei whaatusa i manu. O ai in whaapea mai e pe on sol whanua le tapelia. Se vai upu. E whaapea ni upu tau tala i se si o whaalo alongia ma ave ia le lango iki le sa. Ia. E pula le tamalo matua ia. Ai a whaapea la ia e lango iai o mea ila ma ngā luenga e le whai a fuari. Io e pia or kala whaafingi foi. E le o koe te au fua o te aua le kupe. Whaafei loa ia tu e le whaatasi mai o tupe iusi ia ualu lunga computer ure moa le si maenga whaumuina ma lo se fu Manuia tupe. Whaaftai tele lamba le whaatasi mai. Ia. O le o te sfun mo le fitu minute o na tale o le tula se fulu ia e to e tonu mai loa sina tamae talo fa sina ma lo se fo Manuia ia sauni mai lau sau noa ia pe te sa foi ia le pese le o le ataina atu.
lo whawhiwhia te pēa a whe pesu e whiloi mō lo tō pa ia le ni vaenga o le whiawhi o le utu le mai tātou temito se fulu minute o na tāne o le tūla se fulu. Pēa o na toi whongai nātu o na tātou malo whaai o le ni e whiawhi mo le tautua al si whonga le tai o Fauoo ia o le sunga ia King Faipopo ia po le whianga whai a tapuloa ma lele paulo. Ia e o ni ngalo o mātu le nei whai tūla pe a mai o whai a le whaasolo mainga o tātou malo whaarongia. Ia on te whaawawina whai leo le tautua si whonga le tai o Fauoo le atu whiangai ai ma le sunga le whaiwhi au ia whangalilo Samuelu matawheo tua vao. Whawhero ia tu le whatasmai o puawa i whape whai lo si o uso ia rei o lo whatasmai ma le whatua. Ia le whai la ua mātau atu o mafuta mai ia tina fo le ainga ia rosa ia malo whaafitai tele lava ia te utau le whaatasi mai lo reta seu Fatu talo whalava malo le soifo Manuia ia all the way fast talo si ia le whaamui moi ia whaafitai mo whinangalo e pion whaalia te whaatalo whatua le pa i o le atunu e whai on mātou māuatu ia lunga o Facebook live ai te nane fo i la tau o lo o mai moa ina mai na tātou o unanga i si whonga le tai o Fauoo i lunga o le YouTube. O le porkalame masani al sa afia Fai'oa e pe o na tautua atua i lutou pa ia mo lutou mamalu. E le manatu o le sa afia i le nei po ia o na ua tapol piling mai a tātou malo whaalongia le nei aso. Ia ele o se me whaanono ai, ia ono tūlanga lamba e au na wha lautele ai le tūtua le whaluaresi tautua ina atua i lutou pa ia malutou mamalu. Ai, e pe ia ona iai le nei vai tau, tātou oli atu i le whamana tuina o pōpua ngā o le tātou o li whaola.
Ia e te nane fo i se ia tau lava i lona maliu, ma lona toi tū mānu mālo mai, o lona Fai'oa i le langi. Ia, ai peia o vai tau ia, na a fia i lau tala noa tu i le tātou perkalame al sa afel Fai'oa. Le anga o le vai tau tonu ale nei. E so o ai whai ngā pāseka sa iuta po o Israelu. Mana tua fo le pāseka lena a mata mai e kupito. Le ana suia tonu ai le teimi o le popo ngā le li whaola o le pāseka soifua le nā ia ua mangalo i o tātou ang sala. Vai loa le toi tū mānu mālo mai o le tātou o li whaola. Ona whaitau atu role o aso e 5 Ia, o le 5 na e masani au na whaamatuina e le kalesia kirisiano. Le aso le afio ifo le anganga pa ia. Ta ua o le Pentekoso. Ia, a o le mai tau tonu foile na. E toi whea ngai ei sa iuta po Israelu. Ma le si foi ala tau whainga ai whapaseka. O le whaamanatuina o lua i fua o la tau whatoanga. E sele ai nā i a la tau whatoanga. E peina o tautalangia i le tātou sa awhia le whai ore ngatai nei. E whea ngai tonu ale anga nuu le nā e se la elu. Ma le tātou anga nuu lea ma e whaatino e au manga ia po mataitala wau mālo rosifo. Le whai e ile la tau whaatia pula. O le isita unga o le whaatia pula, whaatia pulanga, o le talo mua. O le talo mua la. Ia. E i o mai lo le to anga mua ana tuto. Ia on tu whaatasi lo le ai ave i lumo le nuu. Ave i matai. Ai e pei e whea ngai tonu ala ma le vai taule nei. Tatu iai popo ngā re li whaola. A o le so oaire nā o whainga ai po whainga paseka i sa la elu po sa iuta. Le ngata o le paseka lena la asi ai e le angelu whale uma o tangata i sa la elu e kupito. Ia ma le polo inga le nā ia nini ia le ulu o le whaitutoa. Le la au whaalava o le whaitutoa i le toto o le māmoe. A ora le temi e fio mai le angelo le atua e whaatau nuu le sala i a aikopito. Ai tau mai la o le fale o lo i aile toto i lumo o le la au whaalama o le whaitutoa. Ia ona i loa i leo le angelo o le fale leo le isala elu. Ia, ona la alo lea. Ia le nala e mawaile upu le na o le Passover. Wala aloa i le angelo i naile. O le fasio tia. Ia e whaalongo aku le isala elu o le ai fia langa māmoe le minga le pasek. Ia o fi mai la wa ikupiko. Wa pingi le angelu le umakua le ngawhale. Le kamikiki maku. Whaamanatu pe o mai aso nei. Umatu la le paseka le nai whea ngai tonu a mani mai tau o le whanga furu. Pupo ngā le li whaola. Ia pia ona e tā ua la le paseka le nā po le whainga aile nā o le urua i fua o whaatoanga Israelu, o le Pentekoso. Ina nei whapeane nisi o kerisiano i le nevai. Ele o le Pentekoso maualo na ingoa i le temi o le afio ifo le anganga pa ia, e pe o ne fola mai i Jesu i ona so. O le a Fai'oa i le langi, ia ai o le a fio mai le anganga pa ia e tau to lua ina ma a vea ma fisosoani. Ele ai. O le upu ai a Pentekoso. Mo leva o na whaingoa ai, le whainga ai po le paseka lea o le ulua i fua o whaatoanga. Ai lea ngai whetau i tōnu ala le teimi lea i le vai tau o Jesu. Ma le atoa o le 5 aso. Ai whetau i lofo. Ma le fio ifo le angapa ia. O le ulua i fua la o whaatoanga e puta ile manama i la le tino. O le fua o le anganga pa ia. Wafio ifo. Ina ia puta ma ona i le anganga i tau mawhawhale anganga.
Le alai whaawau, a le ingoa nā o le festival a isa la elu ana mua. O le Pentecostal. Tino mai lea i le taimi o Yesu malana folfolanga ua tino mai ma ua awina ifu le nganga paia. Le nā alai whaawau ia o le Paseka mo fua o ulua i fua o whatoanga. Ai ua Paseka mo fua o le nganga e ala i le nganga paia. Fitau i le leia. Talo mua Samoa. A o le whaalinga. Ia po le sele ina o ulua i fua o whatoanga a Sayuta. Ia. E whawheloa ia tu i le whatasimai o le tamaita ia sele se tine i le malu. Malo le soifua Manuia. Ia. Te le ilo po i le tutulia ia le malolo a sele se tine. Ia whaftetele a i le whatasimai. Oh, talo fai. Ia. Whaftai tele a tine. A tono le ua maua atu. Ia. Masalo olo e ina i sini Australia pe a moni a olo whape mai a fia whiangia i tau wao. Ai a fua o ia, ma fua o whingota o le sami. Ia. A te masalo e te maua i te tono o se apapirikaki. Ia ona ma vai leo le ia. Ia te tiro le po, ia ni fua o le nā ia. Ai leo ia ni tala whaasolo pito e ono whaamana tui nai le vaenga pa wā o le nganga whaaftai ona o le mea alofa le atua e ala mai le ia. Ia. Ai leo ia ni whaamaumonga fo o ni tala whaasolo pito i se whaamana tui no fua o ia matulanga whapena. Ai whaaftai. Ia o lo whapea mai a sunga ia ace. So ia kou ke whaamasingo. A kou mama, a kou ole ili makawhanga. Ia malo. Wa fo mai sa wa se singa ace i nai le nano fuanga. Ia whaafitai pe a whaiu. Tele ni au mea o ngā na maua mai ai. Ia ai malo. Tātou tātou pese leo tātou nual sifuru. Ia e whaatalitale e tātou malo muli o le ni fiafi. Be my baby.
Tula mai tatou taimi 2 minute te ai nei le tula se fulu. Ia, ma o le foi ua maua le fesoʻataʻiga ma le tatou mālō. Ia e peia ona tafaasilasilatu le taimi uma vae. Ia le feiloaʻiga mulimuli i lenei po ma o tatou mālō faalologia. Ia o le afioga iā tapuloa ma lele paulo. Ia i lona suafa eva e pe ona silafia ai le atunuu King Faipopo. Talofa lava mālō le soifua Manuia King Faipopo. E whaamalulu atu o le au le taea pa ia o le suafa. E ele manatu ia e pe e mawhana le tātou tananoanga i lo suafa whai mea ali. King Faipopo ia e alango fi ai se tātou whilo inga le nipo. Ia a o fi tā whaafongfonga le tunu whaafeilo ia tuai le nganga whaalalo e le whaatasimai o lau fionga le maro whaalalo ngia si fonga le taia whau le nipo lau sunga King Faipopo. Maro le soifua Manuia, maro le pale le fitai tunga i Fai'oa le nei aso ia vi ia le tua ua Manuia le soifua o lau fionga ia ua mawalunga pe fo le masina i lo soifua tātou wheilua i ai le Manuia mai le tua talofa lapa. Ia mo le atu le whatalofa i lenga mo lalo i lau fionga o tu mai le sa nei tu le nawa le tātou polokalame e ona na iai whatalofa atu foi le pa ia man maru lau tele tātou tinu e o mwhai foi ona mau mai o tātou polokalame matango fia nei fiafi ia o le vinga ama whaftai i lau tātou tua o le Fai'oa wai atu o lo sungia sura tino e lau fionga ia tu sai foi ma whaivalo flima wari tau tua ino so tātou atino ia o le Manuia foi nei tu vai i langa leo le tua ia whatalofa ma whamalo atu malo le soifo Manuia ma le tau atai Malo, whaftai. Longa maua whaafonga anga ma le whita mai mua mai o le tātou tunu. Siu whonga mātango fie King Faipopo. Ia aile amataina le tātou alala whanga foi ma le tātou whawhaletui le nei fiafi. Ia leanganga whaaftai e le tō whine ia ese fōleni ia ua maua aile nei fisotainga ma lau fionga po lau sunga foi King Faipopo. Ia whai o whaafonga mai le tamaita ia ese. Whaaftai tele lama ese i na ua mawhai whaona o tātou maua le whailo inga ia ma siau tuangane ia King Faipopo. Ia i dani vaenga ole. A o lo ma lua. Ma le whaatono le nei au nanga King Faipopo le sunga ia tuila epa o so e fuaina le nei e whaatautai atua le tātou maftanga ma le tātou alala whanga e le nipo. Ia ai Maro. O ani palo sa whengai ma lau sunga le nei aso. O le i mawai ap nei i umi o ka ngu mai sa ulaku e kapua ilu matu au la kapi sa ya mātou le karika o le tumalo ia pita iane ua malolo le au le nei nuu nei aso ia le ala ua pese atua ia lisi nuu le au manu malo le tule o lalomanu i le ia te mātou le ilunga le tupa ilunga ia o le ala ua bonai ma fufuanga le aso le sa ia o le ahuila e sau mat whanua noe nea fiafi. Ia. Masalo ua whaale tonu ta alonga tama o na ua eli taia mai le malai. U tau o se vai tano. Ia ai o vaenga le lei uma o le tāpua inga na masi. Ia. Mo le toile ngang whaaftai o na le tūlanga foi. E ui ai na ua le taulau o le whamoe o se au tau au taalo. Ia ai whaaftai o le nā uai Manuia le taalonga au noa mani popo ngā. Ia po nisi foi na mani nua tū ngā. Ai le lei foi o na tātou amata i le nei taimi. Ia o na e le manatu. Ia atonu e te fia whaai ui le pātia tama e ui ai na ua malolo. Ia e te kawana ave fai ai se whau tuanga. Ia lau sunga foi i nā ia li foi in tawhia ngai ma le whaanga tama. Ai o le ua aninga i le sila fia le atunu. Lou toe la langa mai o le lua mata upu ma sia ua wha perpele. Le sunga i le tuila epa le sa avea ma tai o lo tātua tunu.
ai le I avatua la se fesili I le mafuanga o le toilalanga mai. Ai se whaia sau nuanga king whai popo. O la le tūlanga o to ai le a matanga. Mai pe o lena e malanga isi atu I Samoa o no tūlanga o le lua a whaamasinonga. O whea o whai ai le nā vanga. O le whaamasinonga lea nei mua. O lea sa tauwhia ia I mai ari taimi o kaungu mai nei Samoa. Ai sa whapenga lea whanga solo le whaamasinonga. Lea sa loka ina ia o I le fitu vai aso. Ai sa tauwhia o I le telo taimi o kiki a se mea o le awa matausanga taung tauwhia o I le whainga lea o le loka to e peo mai tua ia koe loka aku koe kala mai kua sa whapenga o ngā whapenga ia taurumanga o lo tauru mai nei. Ai sa loka o I le fitu vai aso o so longo winga la ua whamaonia lo no fasala I le mawhamasinonga le sa whai mua. I le lalo le tulafono le o le lipo loa o na oni upu sa o la foina I le palemia o le defamation ia o le lana sa whai ele whamasinonga ia ma sa whatau nuai loa le lokaina wa o le fitu vai aso I uta le nofuanga o tanu malala. Ai sa iai fuafuanga sa whaatinoina I nā whamasinonga. Sa tatau ai o na uia lau mea. Mo se whaataitaina, sa tatau o na tūmai se awano o te whamatalaina ai le mafuanga o le mita upu lena whaasalaia o le lipoloa. I upu sa o la foina wae salo manatua le lautelo le atunuu sa o le se fulu ono ia morianga sa moria ia peita iane ua toi awa ese umai lau vaenga le se fulu lima ae manao e fai ae Fauoo le whamasinonga I le morianga e tasi o le tulafongo la le o le lipoloa o le defamation o na upu sa o whaie le panemia. Ai sa whaamamafa I le post sa o whaia I te tono o le Supreme Court o le mafuanga lana e sa tatau o na su mai le sunga le panemia I le whaamasinonga sa tatau o na samania le sunga o le panemia I le whaamasinonga pita iane le iai lava se mea na tupu ai te iane ua ai le I laua lala o whaiunga e loka iau sa iai le tutuunga pe o le sa utala noa ina atu I le video lau live le sa matunei sa iai tutuunga na tau mawhai le palemia ma te Fai'oa I tua o le ua uma na komenti le aso le whamasinonga so o le mea manino la o le ua whanga solo le whamasinonga ai pita iane ua koe mga o le palemia ma ke Fai'oa I kua ai aune I loa e le atunu atoa winga o la whamatalanga ele I mana e involve leo pe iai se media o lava I mobiles ua ele I mana o ai o tutuunga I o le Fai'oa inga na tusi mai ai ma mai ai o e manino o tala o no elo iai mo le mau o lo ia Herman Hetzler Mr. Telefoni ia whamaumaunga o whamatalanga ne o te tara noa tuai lana o ia sa avea ma lo ia sile ma lo taimi lea ia o lo ia o nasa yuni sa polu ia po lo ia lea sa iai I isi whamaumaunga o le name ta upu o te whamatalatala tua ai sa mana o le palemia ma te Fai'oa I lona ofisa o le taimi na au mai o le po ua pongsa se taimi foi le pongsa ia uni I lo e tangata e peta iane o ia o te I mana o ia ala ia ua sa o tu malosi I le vanga lea wala ia te Apollo e fai tua pongsa ai o te mana o e fai le ma Fai'oa inga I luma o le atunu atoa se sila le atunu asa wartali o pui umalia iai wae o le tulanga ai o finau o le pe o le autuna o sau au te talia ni wani luitanga o le whainga malanga I le finaunga
sa o talia mo yo ina ai le tupu ia ai le ala wo mne sa mo ai pio tulanga na ia le tutunga ia whanono le loto o toe finau mu toe finau mai fa mai lea pe ma faila e pule ala matou po fe matou te Fai'oa iai ai te alo loto lana e lo te loa e le wala yo le li mai le wala fo yo le mi tonu o le wo fa la lo ile atunu atoa o le wo fa atau winda le fa masnanga murianga wa mai fu le tangi le panemia e te tau la na faile ma fa masnanga ilumo le atunu pe tai ane o e se le fa tino le tangi fa tau no le murianga ia e to mana te fa se ma Fai'oa ingai tu te le mamlama la le tulanga na pa wala o tar tununga ile e lo tulanga le mana sa mo la na o te le mana o e fa se e ala fa piu ya le ala na mafuai ona wale tau nu le sitar sanga longa rua mai ona o vai ma kule po kire yo ya tua yang tamu fai mai ai ona salo si fio le tunu sa ya ile famsonga mumuri le taimila sa frams nonga sa o fa sanga le wall le fale ma tu ilo mo aulu le sima ona sa fangeta ya tau se filinga o te faia ile taimina na mai tu unga muli pe ma faila ona ma to Fai'oa I face to face ma fasangai ia ai ole a invaolola ia loia lua lona loia attorney general mala loia ia male councillor ia ole la sa mai e male tutunga na pe ma fai ona usainia ai faise ma Fai'oa inga ia lela na mai tono le famsino le tulanga na male tutunga a umale ma Fai'oa inga lea ona iaile o se avanoa atonu e mawaisa avanoa e loka ia ule vai ase tasi without conviction po maua mai ole manaonga na panemia e faile ma Fai'oa inga ai loka au ile vai ase kasi ai ave ese le fo ave ese lo no male record fa pe o tele no fosala ia ona uma fau le I fai ngofie sa o filfilinga fa taimina langa o fa vave ma fa kope mai la o filfilinga fa I taim pupu ai sa fautua mai fo le sunga ya unasa unisa polu I se fautua nga mo sa o filfilinga ia no o tu tiro le o ma fau totoa I le lautele o se tato tunu a tonu ia ma wai se a wala fa fai ngofie ile soala o puleinga o se fasalanga po o se mese o le si wa fai resi a pe fatatainga o le o matemine o lo fai pe I fonga le a wala le soala o pule le tuo o se solitunga solinga tura fono o le meta opune o le defamation le au te la foino upu et tu ngai le loto le si no fa pe a toni a nga mo la telo si o tatu sunu ina ia fai ngofia e ona fafo ia le fafitauli e au noa male o tono fapuipui ia on ma fu le no usangia le tutunga le o le ama Fai'oa ia peita ia ne pe ono o follow le live e io ia unei sai ni le ama Fai'oa ai o tai au le sotofi le o se la sotofi so o ia ngapo kala me masani ia wala watu le pelo ma pelongia le tunu o le fotu a no latu nei anga ia ma fai le Fatu e senga ma o fai atu ia te ia ma fuona o fai nei video ona ole o tamu fai fo ile ta ualeanga ia ma faleanga le malo ia alo sisile fonga iova ese le mena ia ile tutunga ese le mele o mi milo ia tu le pandemia le matutunga to e pe pelo ile atunu o umana o Fatu ese ale I fai se Fatu e senga ia pe o se tutunga nga male I unga nga le sa ile le famsingonga le na fai mo le la sa lo kairo ule fitu vai aso ai to ta fia I fo ia ule visi famsingonga le mo ia ina ia ule mele o tupun le tupune o le conspiracy o le fa pe o le fufuina le o fufuina se fufuanga ia wala e fonga le assassinate ile le tatou panemia
ia olo iai mo ni mau o le la tau fia ia fai le la suon o la o kuso o le tausaga nei pe la fasolonga na o le famsinona le ma uma le sunga le panemia ai o matemi nei ia le tau no le ma feiro inga le sa fai mai o se fa nga foi na ia tia ona ua le tau no asa o luku fau sa o mo mitia e mate feiro ai ma lulu fa lulu lima ia ma sa o sa mana o ina ia sila le tunu ato i le ma feiro inga e peta i o suia ko le palmia e sunga tu le pesa le mali nga oile tutu ungo le famsinonga malo ia masalo ai ono i lo i le pawa ia o le tama i loi ia ai le fai no le ai tam fai ai le so sure le malama ile mar me moni le nei fina unga lo fai nei Faftai, o le manino aia le mata watu i folosanga ma lau a mainga o le tūlanga e peo na matu L5 sili King Faipopo. Ai, se i toi fo ia i tua i se fe sili fo i vaenga na sa ua i lau saunuanga. O le se folu ma le ono ia manga o le tūlafono o le laipo loa na mōri ai oi. Ave ese leo se furu ma le lima. Ai ta oto mai e le tasi. E pe e fōringa mai e le a fia tele le defamation le na i tā ua. Ai o le fesili la e tūlai mai. O le ase wha mani nonga e laulo ia a o ta pena ia e tūlanga ia wai o le tūlafono le pe ona sila fia o le laipolo. E leo toi whaonga ina e malo o whatasi ma le larolangi atoa. Se vanga nā sa mo le ukoi la langa e kuila e pailunga. O le ala se mau ia a laulo ia le fianga fo ia unasa le tūlanga lea. E ono whataunu ina se whaamasinonga i tūlanga ia o leo toi alo ia i le larolangi. Fastai lau fianga le. O le whapsiri o loo reteminei o loa ua iai o le ua iai le forsanga ua maia on tuina atu i le malo o whatasi e laulo ia i le metaupu la lea o le lipoloa ma le matulanga lo whamsinonga ia ai mai sei fui le tulafono lea le whavaea lea o le latiro a lua whemerevan o le ala ua maia on Vatu se forsanga po se taursanga ale matou whalapopitonga o le SSIG. E a foi lea ina iautangia mai se taursanga ina ia whaia se suenga o le malo ia ma le sunga ia tula epa. I tu sai ma lo whamasinonga ia ma tula whanu lea la tura alua whamalwalu lea e Fauoo le pule o whanua o mea sina a inga. O le peo tulanga na lea e sa o lea la sonoanga e leo whaanga inga e atunu i whafua ana o tātou lea e whaatino i le pea. O lau taritonunga e manino lava e masalo rama fuana toi a mai to ina o na o le puipuinga o na ia. Ai o se upu o le se puipuinga o le lau tero le atunu e le ai. Na o lea tangia ma manino lava matarvai i le mta upu ma fōlinga o tupu nei. Ya na ona inoa lava o le Human Rights Protection Party. Ia e le ufati noa la le ngaluenga le atpei ona whainoa i le lato party po le lato malo. Malo, whaftai. Se te fo ia i tua King Faipopo ia i le afuanga o le iai o le se hinga lea ia te oe ma le fo isa avea mparimia o Samoa. O le atonu ale mafuanga na laiona iai le valea. O na o lepe e maua, o na o lo fisilingia o na whamaoni le tūlanga na tangata wale ina ia. E moni a o le amatanga lena. Se mai asa u whamani nonga ina ia manino le afuanga o tūlanga umai. Ia moni lava whapsiri ki lau sunga. O le tūlanga moni lava na mo le au tonu ana mafuanga o le se inga nea. Ma le tūlafono ne la tiro alua whamerevalo. Ina ua o mauaina whamaunga. Ia o sia matou nui nei vailoa le ipata. Ia,
mai le situa o le situa o wele to ye ile no nei le pule o ele o le ngata I fale ia wa ilalo le sua fale fionga ya sa o foi mano a o nga uta atu la tu se kau ile ko sivi ia o IPC ma sungal palmia la nei no faia nei fa upunga langa o le ia te o mo mau o e ma fai lava ona nisi foi initial mato fanga am fai whatever foi no o tawana winga nisio o matayo na mato no e a mai fa momonga ia ave ma pine fa mau la fina o tuine pela o le mafuanga tonu le na o mafuai ona tupulo o lo fina ona ele o semea o te vai e manuia ele no mai se o fana ia ma tupulanga lo vawa o fera au ia pe au mot nei le nei au nga tupulanga ia tarofa ia ai mai se le tangata vale ina so uncle o luanga lau kam ia pe o tulanga ia tinga ia lo loto ma fo ile ma fu lo no o langa ina ilunga nei mtau e te tau ile sungal palmia ona mai se fa mal malanga manga ia te au ma ia le mea moni ia to file mo fo ila u no le fie mo fa no ia pe te yane wa velo u langa ma yo ia mata upu e au ia te ia ona ia fa la u lo ma fa ali lona sao ia pe wa ve ma me wa fa ngai langa pau ma wia wala se ai ia te wa le tau unga le tau tonunga a fa ia te se ia ele se mele ngai e pe tai ia le woloka au te lo polar au se u fai e ia ila wa ia te tau o te tu ina ia I meia langa ole e fa momonga ia ai peta ia ne mo musula e fai se su enga o lana tu silima lea handwriting le tu silea ia ai mana e lokaya ia ai fai atu foi ia ule post por amo wole sa o ile ma fam sinonga first of all me mo o to e sori tu la fonga foi itu repa le lang wole ma foi mo tau mai ia le lana tu sa upu ia o le para mi para ai mai o se por amo wole sa o ta fam sinonga o te lafi ole manino a upuna totulunga le post ai o se lutanga foi ate ia walanga ole sa no mai I sa no le matango fia ma le fa lo no malu le tunu le la o te tulaya wia es mo se leo mo le lautelo le tunu a fai ole ngana le ngana il tu palmia ia le fila la batule ngana tu sa o ia te pe fa pe e pe tayane e sa la ile tunu ona fai atu upu ia te ia ai tanga ia te ia ona fai se fa salanga se e fa tau tu te ia te a upu ia te fai atu ai wana u la foina se upu fa pe o le tangata fa se tangata ele mai se ava no ale fa masino le sua fa ya la sela o te fa matala ina ile mafua anga o mafua no la fonga upu ia me mo ele I fai se investigation po se su enga le tusila lua ele isautu ile e ma fam sinonga sa tau samania tolu o le winga o le fasio tangata wa mafua ina o la folo pula o te tau tino atu ia te oe lau whionga ele aisha o ngai ola lau whana au wale se whaasingo manga ma tau te whiola fua o matu whioti aisha o lo iai wha maumanga wale to e pula I matou ma suli whioi o le neu nei o vailoa le pata I o matou ele na matou whanau mai pe o le winga tonu na ai au tele iaru ese mali whanwham sinonga ai au tele iaru ese mali whaitoa e fesili o lau fesili o whela awalu iai ma lau whanau o fela walu yai ma avela u fana o fema te nofo ia wana antanga te feola ia ole nga pe ole winga tonu na la fonga upula mai te tau fo e tau la fo upula langa le na tele o mai se famani noanga ele I fai lava se susu enga ele tusilana ele tu ia nga ia a o anko le na maliu so ia te au a fai nga kele o fai se susu enga I have the right to call him that because o ia o le taitai o ia te ia le tiute na te fai ai ma whaatino ngalunga ia a wā le tali tonunga ma le file mu ma toa file mu le tunu e nia malama o se whainga malo e o lo puipuia le ia tau tangata ma puipuia le tunu atua e peta iana ia o tele o ia o ia le palemia ala ia e ia ila ia tau le ia tau to call him that
because he haven't commit himself to investigate his handwriting. He didn't want to do it. Malo, whaftai King Faipopo e tusai o le vaenga. Ole tūlanga le pe ona le show up ia tuila epa i le whaamasinonga. Le ae te sau no so o mai e te tau na sa Manuia. A la se mau ia laulo ia. E te tau na whai ma o a whē whai ai. Pe a whai e te tau na whai. Sa te tau na whai le taimi sa whaatino i nai le whaamasinonga. Ai e foi lo faitete i la uloia blanga e sa mo te tau tuna tu ta malo i le pawa o te fai lo foi la ui i la uloia au te ba o te mala le i le mele tu pu tonu la fam snonga male tu inga tangata le ia le sunga al palmia ia na fai unga le fai si foi na o ale taimi na mai ia utua le aso le famasinonga e pei o mai utua a mai le tusia ku le pa e avatu o le famasingo awani ka tala i kua ki fai popo ma le uso sa ma tau fi fatas ia o fela o ia se malo se lo ia o fiu foi lo ia tamu fai ai peitaian ona o le tamalo o le pale mi o ia te le pawa o le mea fai fai o le mea fai ia o le ala sa ana sa'i lava ma olo ale fua i se tali mai le langi i se si whamatalaga i lo taritanunga e aua e ki tarikongu lava e ia le aso ia mai te fo i se se mwhai o na lafi i lalo le la peo le se sa ufa mamanga e ni winga o le whafafsiri Malo, whaftai ia ona o le e atangia mai lau saunoanga. Ia ona o le vai alofa fo'i te maita iloia. Wa mafua i lava ona le puru naunawina vaenga i na i tuli loa pea le mea moni o loo fina wina. Ia o le ale a whaina le tūlanga. O le a se tūlanga o iai lo nofo i nā. Wale o mawhai au na whatanga ina o na e toe malanga ese ma lea tunu se i e toe fo i Australia se i Asia siau ainga ma siau whanau. O lea se tūlanga o le vainga oi na i tūlanga i le temile. Ia, o le onga tonu ana o le mea o tupu nei e le mawhai no koe fo i Australia se i vanganai wa mai ale famsinonga sa abe fo ile talusanga ile teimi sa faila famsinonga momoa pe mafai ona o walu e asila fana o to fo i mai ile famsinonga fa tau le famsinonga e pe ona ia nisi o no foi fafo sa fai fo ile to famsinonga sa tu abano ia ima pa penano atu i fafo mato mai na to famsinonga Peta yane o ulai le mafai le mana ola le afo le sunga el parmia e tu avno mai te o te fai le o te anu ko sa waida ai le taimi ola famsinonga te misa ave le tarsanga ia sa mai le tali le famsino fai mai ia malele paulo a ku ngai o e quero ia no ngai ke la fo e ko fai fo ni seu video e pe o le tulanga lan o mafua e tangi ai le mafuanga le ina muso e tu mai se avano ia te o ke alua i Australia mo te sawi i la famsino pe u fe fo ilea al me moni au fe e ina te u te Australia ma te fai mai ni si video ia pe o ko foi mai pa le ai o lo wai tangata pe o mafuanga tonu ala inga u sau langa o te le o fa fiti i tu inga o fa o lo fa pena o tu inga pan mia o le mafuanga foi ni no sau te sau se i au ilo le me moni o le ala mo le tulango ia ke o le na nafa ia ai pe o aunga na le famsinonga o le faino o se masamo se i mai ali famsinonga le mana nei le la fatonu ingla sfulu no akuso ia talo sia o au foi ia mo na tu mai duma la so fe la famsinonga o fialo se ia se ufana
ai o le tulanga fam sinonga o tele o pole ai wa o le tele ha o le fam sinonga mali ungo la fam sinonga malo o le na eta o le vaenga le pe e whainga tā ai o na wha matu o e te malanga e se mai male atunu se ia sialo ai ngai Australia o lo wha muri mai. Ai ona o tūlanga ina nei e toi fo i atu fo i Australia toi whai maini si au live i le mata upua lea. Ane pe o na maua talua i nei a fe pisa ina fo i o leo toi a mata o na e tala noa mai lungo o le live na i lungo o le Facebook. E te whesilingia ina iale a meo tonu o le pale mia. Ina e tau tino atu po o aina tusia le tusi a o ai le pangotana ave i ai le tusi masaini se i toi a mai asa ufa maramanga o lewo toi a mata ona e toi anga e Fai'oa lives i tūlanga ia e moni lava e sa lava le sa noanga mat fapsili a wai o se me ele mo fai ona tanu ila lo o le ua sila le atunu uma la langi atoa ele tusila ilunga le au penga ftailang o se me ana wa a fa pe o le palemia e tau o fese su enga le tulanga le ai mai se ai o le ola tangata le ana abese i to tonu le malo le HPP so ia tau i se tai o lana mata fa yoi le malana tiute le na te fa mama ina ai lona ingoa ma fai se su enga ina ia mauti no ai ma to file mu ai na tunu mai o le atangia mai i ele o popole il pale mia ini tinga o tinga il mato le tu ortino le tu ole mato ainga ele o popole ele o fa pe fu ile o mai se sana peso soani foile se sa ilia ili pole tonu a pe oi pe sa o pe se le vaina ya e pe foringa mai alo ito ina ele mana o e la sire tulanga le ole sa ilia le pe mai se tangata su e foile e su engal tu sile po ai po statan tu sia po se ponta ya almela e fa trelo famtala la utala o ia lava le na ia sau no mai lungo yanga polo kalame ele o ia na sai mir le tu sirtus a ole ponta lono winga la ia tia ole o ta menino mai ya el palmia o ia sila fia le tu sila le mafu nga tonu na lenga fa pe mai na lenga na fai mai na sango ele o ia na tu sila a ole ponta ia o tangata le tala no ia tia una mo tal tununga e ta tau ia sa moa ona malama ma fa fonga foi ai sei fa manino mai le pale mia o le tai o tatu malo ili mta opula wa o se mta opunga ele fa mo fie se tangata o maliu o i fo i ta mai ai ele o se pati po se malo po se tai e su fai e tangata samoa awa afa pena tele fatino ma ele tulanga ina ia to file mu le nei tuortino la inga ia male tunu ia olongo winga le o manino a o fala i to ina tai o lo ia e pe o le mafantono na no to e langa tuai langa ele mafaina lilo lo o lo puna pe to no lo to le vai ngale mta pule o te manna o la fa ina ia fai ia se su enga tu sila langa o le to tartono o lo sila fia le pan bia mafu a tonu amana fai mai ele me fa saunanga o le pangota na i tusia o ai dal pangota e te taula una suma i runga le palembia ia mata tino le Hamilton pe o le tulanga le o te langa ai mane vo me fa fsi de la ofionga malo fa ftai matango fie ia vaenga pe ona e taua i le afuanga o le toila langa o le mata upulea le na maua i se vaitemi i le tau a matamatanga mai lava o le a mata ona tino mai ia tau laulanga o le whamsinonga. Ia tau mafutanga ma le fo ina whatau nuina le sala. Sunga ia ele tise. O le a sau nuanga le tūlanga le i le tau mafutanga le wai e maua tua iata na utau tu ilunga o le Facebook. E pe fōringa mai ua matua i mawhana lau tau mafutanga i le temi lea.
o le asa tau tala noanga, a le afu se maua lau sunga ia tala noanga, na tau tino e le tise ia tūlanga umai i le whatonu ina o lana pānti i le tangata vale ina o lau uncle. Ia, ma le afu se a fianga e pe e tau tatai mai ia i le tūlanga le pe o na tua ia i le sa avean parimia. Moni ale whafsiri e lau suna, e lau whionga. Sa maa tala noa ma le usu fo ia kitse. Sa ia tau tino fo ia nisi vaenga o le afoi. Le taimi sa tupu le whalavelave. Ia ma mea uma sa ia sa ia whaasoa mai ai. I le tupuanga o le whalavelave. Sa mana ia le mawhaasoa ai isi vaenga o le taupulea po le facility whafsiringia mai ai e le mwhaina o ila u whaasoa ona o aia inga o le whamsinonga. Ai tauwina o whapea sa le leile mamafutanga sa ia whaasoa mai foi i le mafuanga ia manisi aunga o le whalavelave. Ia, mai sa ia le loto whamangalo sa ile loto whamangalo sa o Fatu ese fu iai sa wapena fu ina vili mai si utina tangi mai i si utina ma Fatu ese ma whamangalo iai mana ia se maftanga ai peta iane ia ole ala o tupu nei le si murianga le o molia ia o ese la le tulanga le o iai le uso ia matele o te fatasi la ma le uso ia artisi ia e pela no fai taua o ne sila bainga na e le fai no i lo fasola no o ia ingol fam singo lo mai nei ia o te falo alo la tulanga le se i tau no fam sinonga le ia ona ma penale ona pamanino se nam tau malo faftai la matula ofisile tasi ona lili watule le sunga tu le epa mo nisi fo vaenga e fia manino mai lau sunga king fai popo. Mo le wha mautuina ia malosi lau pito i le una inga o le mata upu ina ia Manuia fo i lau tau mwhainga. Ina ia manino le mea moni e pe ona e tau mwhai iai. Ai pe o le matawina e o manatu. A tonu e tupu le wha lawe. Po iai se manatu o lau sunga king fai popo. E te a whea le sa whaatasi ma lau anko. Ia, a mai fo isa na ia whaamatalanga ina ia pe lango i lau mau e una i le mata upu ina e so ina le mafua anga le tangata vale ina o le sa la mafuta. Ai tainane foi. A tonu ua o mai le nei taimi. Po o mātutua ni alo o lau anko. O lona winga pe first cousins po le atulanga o iei e tauai o tau maalo o lau anko ua tangata valeina. Po tau whailoa ina ia mautu ma malosi le una ina o lau tau pitola au. Ina ia maua lava le mea mone o lo aunga iei lu tau finalo. Faftei ma lau whaafsili maana ia e tāua e fsili. Rena e whaafsiringia pena iai se taimi sa u whaatasi atua i le sa whaatasi ma lo anko. O le tali e le ai. Ona iai lo tau tununga e le o se taimi nei mai e le iai fu iso u manao o te tala noa iai. E sa matu tala noa mana i o tei ai o te le sau mai Australia. Sa whaile maa talangoanga al matu talangoana ia sa whamanino fo inisi vaenga o le maa tau whaasoa ia ai peita iane e le o malamalama tele fo i la ue nisi vaenga o le tangata vale ino sio la tama ia po le anko ia cha ai le tulanga la le te whafisiringi ai ia o tele ta ua furi swafa ai sile fia le malo le atunu e lo ia tau se tau tununga po se langona mana o fo ile o te fatasi mo tara no iai lana e iai ia le mafuanga le no ta fia le ma o le uia le ala pe se talipupu atu le
Malo, whaftai. Tarufa King o whaftai. Malo, talofa, malo sifua. Malo. O iai nisi tua o lo o whautuaina lausunga tusa manei me uma. O bo iai nisi o tua o fautuaina I nei mea uma. I le a lea le tūlanga lea fautua lea Ia, pei o lea. ia whaia po le fautua ia taofi. Ia, pei lango le sata ua le taitai o le malo I si teimi o la pire nai tua oe. Ia, i tangata nai o lo fautuaina oe e whaatupu nai le silafia ma lo loa I upu na e ngangana ai. Ia e manwharoalo. Ia. Malo fitai se whangeta o taria fisiri lea. Ai taun o whapea atu. Ai o tele isau, mai au se talia. Na whaila o miti. O la o miti. Na whailoa le sa au whamatalaina mai lisi au life. O le longa lua o lisi au miti. Whai mai le la o miti lea. Pia whamanatu me tau le tala I le au auna le tua ki tiona. Whai mai. Alu to tere lau au tau le la tu te oma o to le teru kuke o. I taimina, au kire I roinga se kangaka au kire o malama I stangata. E o fwa ia unasa unisa polu, tulau, o te le maasangi e. Ai no ufa langoa uia I lo tari te nunga ma ufa tu I le tua. E wha manino ma mai me uma. Ia, le alang usau e anawa. E au noa mo lo ses. Ai pete iane. Ina wotau nuu mene Samoa. Ua tari tonua ma saola miti. Ma lau tari tonunga I le tua. Alu. E koa kele lau au tau. O lo lango ina oe. Peo sa au tali manino nai. Tu sai mano whafsiri. E toa tele au no le tua. A ngelu le tua. O lo mato fina winga nei mtau. Mo se saola tonga o Samoa. Whaftai, tai uso, tau uso atu. To a tele tangata o lo lafo atu upu leanga. O upu whai, o upu masoa. Ai pei fōringa mai o le timu e pau le tua o le pato. E ise afuanga e te roto tele e mafuai ona e roto tele e finau pea le vaenga lea. Maro whaftai. Tau ino whapea tu, e reo o stangata ato toa I lumoreri. Ai o o stangata ua malama I le awa onga o le ali. E iei fo I le ono sai to tono le awa onga Yesu Keriso. Mai na tupu fo ia Yesu Keriso, ma au so o Yesu Keriso, le mea nei, mea li nei o le tau o le tau mui ma le tua ina ma le na o I tauanga, na o ia Yesu ma na au so. Ai sea, ona o le sauretonga, mo tangata uma. Ia, peila peo no whai atu le nisi vaenga o la utari na matu mua. No sau a mareanga o le tua, no whalango lango I le nganga o le tua, no whatu tua I le nganga o le tua. Peo le aunga tonu ma le itu tonu ana, le a maafu ai, ona o le whaafiti, peo te fiu no fie. Langa sa whapui fo I au so o Yesu. Le la no manao I ai. O te ho ai fo ia uia. I le fina winga o se file e muma salutonga. O le atunu. Ai mese fo ia se au whanau. E le I whapena whafiti ai. Pe o le au tonua le ala ina mafuno malos. Wo malamalama I ala o le alii. I le de vaenga. Finau ma ona sai me tinga. Ma ai fia I lona whamoe moe. Ia, whaftai king, ina tue lua nei au fasili ia, ona umai lea wa uia. Le whamasinonga lea o lo mani. O lea lava e ta ua na e iai tu tonu o le tau pule pulenga lea. O le asa u whamatalanga I lea vaenga.
Manuia e pe ona o tau le te mo vai. E le tele sa o tala ile tau pule al famsnonga le la le o manai nei. Ona o ai inga o le famsnonga e le tau ona o faso ai le famsnonga le. Ai e whangita fo i ona o whamatala ina atu i le atunu. Le anga i te tau fo ona o pui pui i me le i atiau. Pa tau bina o whape atu, e le ilo e leo leo, e le ilo e tui le e pa. Me le i atiau, e whaali i le atunu, le mamā o le tangata nei, i tua inga le tua ia. E le o ilo e masalo, i nisi o masalo saronga, atonu o si le fie e panemia. Ai ono le tau mawhai lava, sa ili sa wala, ina ia sai tia ia. O risi masalo salonga ngalo pertununga ne ia. Ai e le o si le fia, i sisi tu e le o si le fia e le sunga al palmia. O au una tau mawhai, e pui pui le sunga al palmia. E le o si le fia ngai e tulanga na. Ai pe e fōringa mai. I la o tu le tilo, i langa nau ta inga o lo whai nei. Manona fi ngau mai e tau i le mea o lo fina ngaloai. Ina i o sai tia. Ai lilo i ono manatu. Io e moni o lo utua ina na ia. Ai o au o sa u whainga luenga, o le pui puina o ngaia. Nanga o tere mana o se me whape, ele o stangata na o ina ue, ele tua o tia ue whai turanga lea. Ele ia o ia fo ia ue sa nia ia o mātua, o tia ue whai turanga lea. Ma o tere mana o fo ila u whanau e whiolane, mwhape an o lo ta maasa ia whainga le turanga. Ele o sa o onga le leimo o la whanau. Ai tu ia whapea, tau no whapea. Ola, tu ia se ia oile, deas o whamsinonga. Ia na whapenare o na te tala i tua ni vaenga o lo ia tea. Ina ia whai mo mori mau tutu. A wale mea moni o lo fia. Sila fia si o tātou tunu. Tai, o lau sin muri king o lau prokalame whai tonu le tio o le whasare vale a tau nu. E te tari tonu mau tutu i lo fina wina o le mea sao pe a whai o lo fina ngalo lea. E iai se te mie sao ai lau whasanga o lo whai nei. Whaftai, mo le fasiri, o le fasiri pitisiri le no tau e ta, le au e fasiri ia. O fasiri nei e whasar vale a tau nu, o tau tino atu, a whafunga foi so tātou tunu. O au le vale. Mai o te fia, e tau nei tangata, o le vale. Pe ono whasua foi se, tasi o tali no o tu atu. Ia, o malama i ala o le rii ala na uia ele atua ma au so ma au no le atua. Haftai. A o lau tali tonunga. Mai ari tai mua. Nana sa yeisen mea sa tupu ia tau. E mafuanga tonuna. E le mawhai e ona ou to e fulitua. Mai o te tali tonu. E tau no ulava. Le fasar vale. Tai. Ia. Ma lo whaftai king. Tono le naua mai atu ia. Fesili fo i al whaatono le nea o unanga. Ia ai leo toe umi fo isa tātou teimi. Ai la atau mwhai atu nei isi fesili ia pe tolu. Ia. O le ase sila fia e lau susunga king. O e olo e mafuta iai. I la tau olo e ta ua o au o. Ia po lau lo ia foi. O iai se whaatua tuanga ato toa lava e te tali tonu wina ai o lanto ala lo famoni ato e marifina wina o lau mau. Whaftai, ese whakitāra sili. O te tali tonu ina. Ai, ele whapea lau tali tonu i mea umalae la fu e whaasoi la tō ma la tō sosoni mai fua. O te tali tonu. Ai, ele whapea lau tali tonu i mea uma. Peo le masalo, lo silfia fu e se uloia
o te alofa tele o pei foi a so tina le sunga ya una sa un saporu si le fiele na yel mamaftanga o foi ele fai ona o alo nia tala ma te fa so ya ngai ma te fa so ai o tele tu ua fo ile bona o se finangalo le loia por se finangalo o nisi fo yo o au ona lo tamo fai o aselu mona i mo se tato no ele fai no o tu saulo to ina nyola to ngona manila to fautuanga lana o leu te musumusuina fo ya uia le nganga o le tua o te ilo ai le mese mane mesa ia o te fi ngau fo ya la uia ile ma to fo i maftanga ile me te tau fai mane mesa ia ai o te ia ile fatu tuanga i si o mato maftanga inisi vaenga ai te fa pe ora ato to wai dese sina fai le tua ato to maro ia Antonu o lea e whaisi mamao le teimi le e toi wala aua isi au tō mata upu. O le fo iei le mo onga i lo finangalo. Ina ia wawe o na whatino tu mai luma. O le ase se isi paua malosi apo o le ase isi pomu o le ato e amatai nai pe a o le teimi fina winai. O le ase si tapenanga o fuafua lau sunga e pomu ai le toi o sa whainga o le mele. O te leo manino le winga o la whapsili mole po le ase si fuafuanga o fuafuaina e toi o sa whaia ai le tulanga lea. Il famsinonga le lo saune le la o mana e po le saunga le lo fafsidi ia mo le teimi e toi vala au le famsinonga po wa uma ta auto safety plan ia wa o le ana tangia le teimi mua e le show up le panemia e le mafai fo na sa mania ma le ia o le mafu anga na o le tatawa to le fesili po le ala le plan le la to fafau nei le la tapena iai le temi fa lua o le famsinonga pe a fai o atu iai o tulanga ai o le ali ali mai le temi le famsinonga ma le fa tai mo famsinonga le la wo manino i la fa sili la sa fa pesa e tutulia o le famsinonga le lo mana nei ale o ma wa tu o le fa tau lo fa sili le famsinonga mo o le aso na la waila o le aso e tulia la fa salanga o le aso foi na sa tatia ile toi apili inga o le famsinonga le sa loka ia le sa fina mua ma famsinonga ma le panemia o lo tatia le apili inga o le famsinonga lea mai o le mafuanga foi le sa utali toi inisio vaenga o la utali o le ua maea o na ave te talusanga ile malo o fatasi e sile totoa o fesoso ani mai fai e se su enga ile tatou palemia male hei tau pipi i tūlanga o tupu nei ma o mafu ai ona vevesi le tatou tunu ma Fai'oa ese ai le ia te tau o tangata anu i lalo o le tu la fonga le atunu fat kem kalasi peila o le tūlanga na pe sa talia tuna o le fuafuanga na o le o tatia nei ua mai ona fatatia le apili o le mafamsinonga mo le sa loka ia mai o te fina winga lava ina ia beselo unoa langa o te le tonu o o stangata soli tu la fon posta tang sala ile tulanga le ma ram tule ia ma le tar sanga foi na o va tu le malo fatas ia awala tulanga ne o fa wat tu mai ma fatatia ia afiela famsinonga le ala a Fauoo le to lu tu le fasili ile temi le o le famsinonga le la fai nei pe ona o tau fa ata tu le temi mo vai ele i awai le na tangi le lua whaamsinonga, le temi o le whaamsinonga. Na ia le whinanga lo lau ia e sa Manuia, ai le imwhai wana whai. O le ala se tapenanga a o atu fo ila ia au kuso le tolo i le whaamsinonga, o winga ia o tuila epa e le show up, o le atu o ia whapana i no whapea. E au noa ma sesitonga fite whai. Ia, whaftai a peo fuki o le no o whaasoa atu le tulanga tonua na leu mafuai o na ave le talusanga i le malo o whatas. Ok. La tau te sila to toa ma whaia se su enga i le tulanga la lea.
le ala o sa no mai ai o le mafonga tonu ana le ua umai ona ave le tapsanga le il malo fatasi mole awala le tulanga le tifa psilingia mai ia fa pe fo ile fa msinonga le lu mana inei wai e pe o le ang tonu foi na lo vesili wala nga sa le leia mautino afu ya e fai ni awala fa pio le al pale mia ile fa msinonga o lu mana inei ia ai lo tortonunga ta ilo yai lo tortonunga lo tino fo ma o ma fa msinonga ta ilo yai tu salava pe o mai ona avel tapsanga fa ftai leri pe tali mai le malo fatasi langa te taua ona tali mai le malo fatasi ile tulanga lo ua e nei le pangati o se tatu ia me se foi a fai tupu ia ia me fai e tupu tanga uma mai o tele o te iloa pe to tele o tanga o yutel fa pui ele te tau no o yutel fa pui ia manise o tulanga fasalanga wa ele te tau no o yutel fa pui pe o le mafanga tonu foi na e o foi tulanga o ye fa pui pe o tulanga umana le avel tarsanga le i le malo o fatasi i le vaenga le ia pe o se talia tu le Faftai. Masalo o fsil muli le ia ona ua mai a foi tatu taimi king. O le tusi le te taua. Wa iai nisi na iai se tapenanga ma se sa ili ilinga o neisi tusi po ni tusinga foi a le o lo e masalomia o ia tonu ale e ana le tusi e tau ata mai ai o le pale mia ana tusia le tusi e fua i nisi ana tusinga ia mani mea na saini ai lona suafa pe mai ona e tapena iai ma tapenanga malauloia o le ase tūlanga e mawhaiona e whailo mai. o le tulanga tungwana wa ele umanino ale o manino ale matalvai ile na saini ele mafai ona na mafai ona lilo ina le tulanga le saini le wa le saini ale lunga le tusi le ia le foi lunga le luata la sa mo le tus le saini la pe o ya wala tonna le na mafu e te tawe una fai se susuenga po ia sa ona saini le tusi le wa e fu na o le saini le lua tala ia manisi tusinga le ali parmia o le ua o ia ile tapenanga ile na fui ile awale i susuenga o le a faia mo lumana ia malo faftai ia e pea ona tala no atu king fai popo ia ona o le ua mai al tatu taimi ona nisi foi o porkalame o fofo mai i le fai unga o le tātou tanuanga. Ia ai avatuia le avanoa lea king fai popo, ia mai isau sa unuanga fai u, ia e tusai o mata upo e pe o na iai atu ngalunga i lo finangalo, ia e mai se foi le tao fia pia o lausunga, ia e i o le whaamsinonga ina ia awaina i eto e whea, mawhai ona e whea rua. Faftai, Pau se tala e fia fai atu o le momona o toi momoli le faftai lu tatu tua. Ona le alofa whamaoni lea o papene ei o ne tatu. Mau pele soifua ma le nange ma. Misfua malu le tatu atunu. Wa e ui lava. Ia fita ma whangita le o langnei ma tatu se. Ai o lo tu mau pele anga le ma le alofa maoni o le tua. Whaafitai mo le nei amanoa, whaafitai mo le ola. Al malos mo le foi lo fatai I lua fionga tu sai foi mo le tatou fatalanga nei tu la o le afiafi na matango fie foi I langona ma fofonga lo nei tangata I lua fisili ma fatai foi mo le avno tau avno faulu wa fai ona tuina mai tatou te fatatano ma fasoa foi manatu mo langona sai le mta upolo fina wina nei ia ai fatai foi le tatou atunu ia mamalu tulou o tau paia mamalu le mawhaina o iso ua tamai wa sa mo umon tofi whaafetai le onasai whaafetai le tatalo whaafetai le whaafonfonga whaafetai foi le mafuta mai tatu polokalame a o sina upu ua le tau tamali I le tau whaafonga ia tau whingal malie marua be whale o tau whingal o nana e valea le tau ona ai o se tau mawhainga vai
o le tamo fai na whaamanino le mataupu. Ia wālava se file mua se tātua tunu. Ia, whaftaitele lava mo ne avanoa, pe ona whai atu, i lua fionga tulou, wa ore maua lua suafa malu. O ia. Ia o pe o se talana, o le ne wauna vai, ia, sai foi mo le tātou, mafutanga nea fiafi, ia mo lo whalo lava. Ia, malo whaftai. E le whai atua se matala tau tātou te tau mawai ai. Pe a maua sou teimi king whai popo. E iai le ia ko meni ia e a mai. A tonu a e whai tau manino iai a tonu e mawaini si ta iala. E fisosoani i lo wha moi moi. E pei o le ko meni a le sunga ia vinga brown sanga polutele. Ia, o le a tonu o le nae te tanga iane pe a whai o apia ane lau device le nae whaonga ia comments a tangata o lo a mai. Ia, e pe i fōlinga mai o lo ia i fō inai nisi vaenga e ono fisosoani atu le i lo wha moi moi. Ia e pe o lau whai tau atu i comments ia e mai ia e pe o le sunga ia vinga brown sanga polutele nai tau lata atu ia i lau mata upu e te tanga ia ni iai ia e whai iai sau fuafuanga ai mole nei taimi ia e mole tele atu le avanoa le whaaftai ona o le whaavanoa ina mai o lu taimi mole tatu taltan noanga i le nei pō o le nei lau fwoi mata upu i le vāo lau sunga ma le fwoi sa tūlai mai le tofi pāle mio lo tatu o tunu ia o se mata upu ua pei fōringa mai ua whaalei longa i le manatu o lo tātua tunu. Ia po Fai'oa ngā iai. Ia lea ua amantana to e la langa mai e lau sunga king whai popo i le tūlanga lea. Ia o le mele langona i pēr la fo i le nganga whaaftai i le tamaita i a ese fōleni. Ia o se tasi fo i o sui tautua o le nei ala leo e pei o le fisota inga ale tamaita i a ese fōleni ma lau sunga king whai popo. Ia leo mwhai eo na maua le nei whaatalitan noanga. Ia maua manino ai fo i le whaafonga anga le atunuu. Ia i la tau fo i o loo te tee. Ia ma e fo i o loo lango i lo wha moi moi. A wae lua pito le tupe na e te sila fia. O e le lango ina lo wha moi moi. Ia ma wha amu atu i lau tau mwhainga. Ia mai la tau fo i o loo lango ma lo wha atu i lau fionga tapuloa. Ia a le nganga whaaftai, ia ona o le manino le lei, ia o au saunuanga e pe ona tuina tuina i whaafsili, whaamalurua tu foi pe a whai urufia i le talo, whinangalo i nisi whaafsili ni tuina atu, ia a le nau lava ina ia a maise saunuanga manino, ma le tonu mai lausunga, ina ia manino ai foi le nofo pongi sa o lo tātua tunu, ia po Fai'oa ngā iai, lau lua monu ngā veve ia ma si uso ia ai Monia ia leanga le leo le atua i le soifua o lau sunga king whai popo ia ina ia whaafua lua i pēr lau soifua le lei ia whaamalosia lau soifua whaatutua ia i te nane wha o le malosi o le mawhawhau ia awai le whaingofia lau lua mata upo lo whaia nei ia ma ia maua pēr le lo tutele ma le toa marie ia i te pena ai le wha moe moe ia ia tau Manuia e pe o na tūlanga o lo iei lo finangalo ia e mole nei taimi ia e mole te le tuaila nganga whaaftai ia ma whaato wha soifua ina atuai ia i le tātou maaftanga i le nei po soifua ia king whaipopo. Ia, alo whatele atu mo le tuafine ia ese foleni whaafitai tele fu i mo le fisota inga mai ua mawhuni mo nei whatatalao matungo fie, whaafitai alo whatele atu mo oe ese o le tuafine ia mo le tufo i alo whangatele mo o lua urua fionga o te sai foi mo tātou mawhatanga ia me se foi le tātou atinu alo whatele mo o tau Samoa ia Manuia whaasausanga ia Manuia foi ia tau mango nei whai unga le vai aso ia soifua ia. Soifua. Ia. O le ua 7 minute te aine le tula sfu mo tasi ia tātou pese lea ia
a mai ia on fai atu leo sa mātu talawhai. Si man whafo. Olo o whawhiawhia atu pēa le sunga ya King Whaipopo ia awa ele manatu ia o le seu whanua o le mātu sae le nivaenga o le fiafi o le tautua la mai a whaawa o le siu whonga le tae Fauoo ia so pēa pēa mawai atu le nifai tu la tātou te mafutai o le auto whatase ma le sunga le whaiwhiau ia whangalilo Samuelu o le popo tua wau matawheo ia mō le isi whai tu la ia o le anganga whaftai mō mori atu ia tusai o le tātou o la whanga ma le tātou mawhtanga ia le nifai tu la o le tau whamaea ia pei fo i ona o tau whaafonga mai ai i tātou malo sa whataltanoina le nei pō whamalulua tu fo i ma whaorol ma watu le tō wha ma le whaututanga ia ina ne i sala se pati ia iso mātou a leu ia ina tātou parewhenga iei le nei pō ia o no mātou whapea atu lea ia laloifi ia i nei ngoto ngai so mātou whatamala a whaifoi wale tau tamali i ma
le tau la ulu lau tau whaafonga se upo se foina ma le tau tua se fonga le tai Fauoo ia momolia tuia ia whano I se nuu e leo iai ni tangata soifua ia e ngō tau ngai so mātou le ato toa a o le nipo ia ia leanga le lei o le tua taimi whaata o toi tino I tō whanga whaise marolonga ia ia o tau tō whawha tasi maleanga le lei ma le lofa o lo tātou tapau sili le langi nisi foi o tau wha mai a fuanga I ngā luenga ia I leanga le lei o le tua e fua pēr ni malosi le mawhau mo le tino ia I Manuia ngā luenga o lo ngā lulue I le ni vaenga o le pō le weekend ma le Fai'oa o le mai aso ia e te nyane fo le tā penanga mo le asapati o le tua ia leanga le lei o le tua I lo tau soifua mai se fo le aso sa o lo ori o mai te pena ia I o tau finangalo ia wata au mafa le nganga o le a whasoaina I le aso sa ia maua pea le soifua whale nganga ma ia soifua mā te tau lo tātua tino I le tua ia e tō mai ei Manuia a le unanga se ufonga le tai Fauoo ia o le o lo tai le soa le sunga le whatonu sunga ia tu le e pasua whaftai sua marau tō o auna ia soifuina ia mā te whato wha soifua atu Samoa soifuia ma ia Manuia le pō. Samoa e matalasi Ua sio mia ele sami Atu mangalanu lauava Mea I pia o tangata La usa moa moa ea Mea tu
sa